Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Yes. Ujú. Gloria na Dios. Aleluya. Mara bon dia, nos rumannan stimá. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Y alaba Santo Robo Sete. Aleluya. Ora ba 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 sete re re re. Let's Mara go bon and dia. spread the word like Jesus face to face. Wherever two or three is gathered, we know God is in the place. Mm. You can't walk with God and be concerned about someone's race. Señor, None aleluya. of us would even be here if it wasn't for God's mercy and grace. Can we just tear down the walls of the church building? Go out in the streets and preach to all of God's children. Can we just tear down the walls Señor, aleluya. of the church building? Go out in the streets and preach to all of God's children. You walk around acting like the homeless don't exist. If you only fellowship with your people, that's a sign of being prejudiced. It's better to step out on faith than it is to take a risk. It's better to fast and pray than it is to make a wish. Can we just tear down the walls of the church building? Go out in the streets and preach to all of God's children. Can we just tear down the walls of the church building? Go out in the streets and preach to all of God's children. It's not enough to go to church just one day per week. You barely read your Bible acting like you have the spirit to speak. In the old Aleluya. days, the Gloria saints na would Dios. Tata anoint Santo, each danki. other's feet. And in Aleluya. the Bible, Jesus spent most of his time in the street. Can we just tear down the walls of the church building? Go out in the streets and preach to all of God's children. Can we just tear down the walls? Toro and bosete, aleluya. preach to all Oh, of God's children. It's our calling to give people what they need. It's our job to go out and plant as many seeds. It's our calling to give people what they need. It's our job to go out and plant as many seeds. Can we just tear down the walls of the church building? Go out in the streets and preach to all of God's children. Can we just tear down the wall of the church building? Go out in the streets and preach to all of God's children. Aleluya. Santo Dios, sí. Santo Dios, aleluya. Sinta na bo wiel. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Moro bon dia, Juni. Nos tei. Juni, bo sa caba. Nos tei, nos tei, ruman. Aleluya. Moro bon dia. Gloria na Dios. Sí, Señor. Laika anciano, moro bon dia. Dios bendiciona bo bon siman, ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Sinta na bo wiel. Gloria. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Señor. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa 27 di april aki. Djaluna. 2026, Señor, oh Dios. Ku nos tur por a bini huntu, Señor, oh Dios, Tata, den e mente aki. Engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria. Danki, Señor, oh Dios, Tata, ku abo ta sinta kome alfarero na e wil. Anto sinta moldia nos, Señor, oh Dios, prepará nos, Señor, oh Dios, p'e bida tremendo ku bo tin pa nos, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, bo Palabra, oh Dios, ta prioridat den e mente aki. Tata, oh Dios, ku goso, Señor, oh Dios, nos ta ser, nos ta bini dilanti bo, pasobra bo Spiritu Santu, oh Dios, ku ta guia nos, Señor, oh Dios, Tata, oh Tata, pa bo boluntat por kumpli kompleto den e mente aki, oh Dios. Mi rumannan tur, ministerio mi ta bendiciona. Riba live riba Facebook, live riba YouTube. Oh Dios di gloria, aleluya. Danki Tata, oh Dios, ta bo voluntad completo, Señor, oh Dios. Danki pa mi bida, Señor, oh Dios, bida di mi kasá, Señor, oh Dios, Profeta Zoraida, bida di mi mes, Pastor Elton, nos, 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 nos di un akuerdo dilanti Bo komo uno, Señor, oh Dios, komo un kanal, Señor, pa Bo ministrá dor di nos, Señor, oh Dios, pa yega te kaminda mande nun por yega. Mòri bon dia, Jeanette Marti, gloria na Dios, Ludmila Medani, nos tei. Tremendo, aleluya. Danki Tata, oh Dios, Tata, bo voluntad den nos tur su bida. Danki, oh Dios, e mente ki Señor, oh Dios, nos tur guia den dor di bo Spiritu Santu. Tata, yega na un caminda, Señor, oh Dios, caminda abo ke pa nos ta. Yega na un caminda, Señor, oh Dios, caminda bo voluntad ta continua. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, mente ki. E mente ki, Señor, oh Dios, nos ta bini, oh Dios, limpi. Nos ta bini, oh Dios, Tata, huntu. Nos ta bini, oh Dios, Tata, pa na bo tur honor i gloria. Pasobra e gloria ta di bo, Señor, oh Dios. Nos ta bini, Señor, oh Dios, Tata, komo un kanal, komo un porta, Señor, oh Dios, pa bo ministrá dor di nos, den bida di nos yunan, bida di nos ser kerinan, oh Dios, den nos kas. Den nos bida matrimonial, den tur ku ta rònt di nos. Gloria na Dios, Señor. E mente ki ta tremendo, e mente ki ta glorioso, e mente ki, Señor, oh Dios, ta bo boluntat kompleto, Tata, ministrá. Ministrá, Señor, oh Dios, kaminda nos a kere, kaminda nos a kere ku bo tei, Señor, oh Dios, laga nos sa, oh Dios, Tata, ku nos no ta nos so. Laga nos a komprendé i sa, Señor, oh Dios, ta bo boluntat. Ta tur kos ta diablo den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Dam gracias mi hermano. Mi Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Tremendo meinta, hermano. Tremendo meinta. Den presencia di Dios, manera Dios ke pa nos hasi. Gloria na Dios. Salve blessing tambe junto cu nos mente y gloria na Dios. Bendiciones, pastores, aleluya. Sí, Señor. Mente kita tremendo. Tan quitado, Dios, bo voluntad de mente que hermano nos ta bai den un mensaje mas tremendo mes un beki, aleluya. Nos tur ta bendiciona. Danki Señor o Dios pa bida di Rosmila Medani den djaluna mente aki. Rosmila Medani mente aki Dios ta tremendo e mente aki Tata danki o Dios ku bo guia Rosmila Medani di bin huntu ku nos Señor o Dios pa engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria pasobra Rosmila Medani sa y a comprende Dios ku ta bo ta tur kos. Rosmila Medani a comprende Señor o Dios ku ta un canal ku abo ta ministra dor di dje den pueblo. E pueblo ku konosé bo kompleto ainda, Señor Dios, ku ta bo ser kerí nan ku tur ku ta rònt di dje. Pa kada un biaha nan mira Rutmila, Señor Dios, algu nobo tin ku sufri. Tata, bendishoná su kas, bendishoná su kasá, bendishoná su yunan, ku ta bendishoná su bida matrimonial. Laga bo Spiritu Santu, Señor Dios, keda ministrá, keda ministrá den un manera supernatural den nan bida, o Dios, pa kosnan di abo so sosodé. Den e nòmber di Cristo Jesus, Rutmila, un siman nobo, nobo, nobo bendishoná pa bo. Kat nos ta bin tambe ku nos ruman nos ruman tambe Jeanette Marti gloria na Dios di Spijkenis Jeanette Marti gloria na Dios danki Señor oh Dios pa bida di Jeanette Marti oh Dios danki pa e famia Marti famia Francisco danki oh Dios pa Jeanette su bida bida di salud danki Señor oh Dios e mente djaluna aki e djaluna aki 27 di april Señor Jeanette tambe huntu ku nos meinta. Pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra tin un poder, tin algu tremendo ta bai sosodé den mente ki. Amèn. Gloria na Dios. Danki tambe pa bo yunan, bo nietonan, tur ta, tur ta, ta bendishoná den mente ki. Aleluya. Amèn. E mente ki, Jeanette, Dios ta bai bin ku un mensahe masha fuerte mes. Wak pa bo ta sintá un beki, Rutmila, bo tambe. Nos tin Zalvin Personel tambe ta huntu ku nos den mente ki. Nos tin, nos tin. Marilyn Pauletta tambe, gloria na Dios. Salvin Blessing. Aleluya. Nos tin Like Ansano. Ronald Hortensa sinta duro pasobra Dios ta bai bin fuerte over ku un mensahe tremendo. Laga nos yama e nomber di tur nomber ku ta Jesus. Pasobra ta Jesus ta doño di tur kos. Amen. Gloria na Dios, mi rumannan stimanan. Aleluya. Palabra ta bini. Pero en ta bai, en ta keda bashí nunka. Algu tin ku sosodé. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Kuminsá pe, kuminsá prepará bo San Bijbel, rumannan. Pa nos abri, abri e palabra na buki di e epístola, epístola, e buki di Juan. Un Juan te den casi final prome cu bo yega e buki di Judas bo ta haña bo ta haña Santiago, Pedro despues bo ta haña un Juan. A mi splica rumannan bon bon di e puntonan aki. Un estudio ta tum'e na serio pasobra Dios a mustra mi prome cu paso dia Pentecost. Nos ta bai kuminsá despues di Pentekòst, mi ta kuminsá ku poko studi spiritual masha. Nos ta spiritual kaba, pero mi ta kuminsá ku poko studi masha fuerte mes, amèn. Gloria na Dios. Mi ta splika rumannan kon nos ta bai kambia e kos aki pasobra e Spiritu Santu amo tremendo. Wak pa bo tin bo Beibel tin abrí na un Juan. Aleluya, grita nomber di Jesus, grita nomber di Jesus, grita nomber, yama Spiritu Santu, welcome. Algu tin ku sosode mi rumannan, den bosan, den, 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 den e sabiduria ku bosan ta baña haña via di ministerio mi ta bendishoná. Rumannan, kòrda bon, ami tin mas 30 aña sin den Señor. Un aden, un afó, pero mi haña hopi studinan grandi. Amen, mi haña studinan tremendo, anto poko poko Dios ta release nan den mi bek, refresh mi ku nan, anto mi ta bai traha hopi na rumannan, amen. Mi ke pa rumannan komprende e kosnan masha masha bon mes. Aleluya, wak ku bo tin bo Bijbel ku bo pen, ku bo konan pa bo skibi bo konan. Amen. Gloria na Dios. Ku e bo pen ku bo plachi, abo no faya e estudionan aki. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Bosan ta tende mi bon? Tur kos ta bon? Koe boso buki a bira na e buki di Juan, pasobra awor ki esunnan ku tei ta risibí, amèn. Bo tei den pan, koe bo buki na un Juan ku nos bai den poko kos masha grandi nes, amèn. Ta kuminsá splika kompleto pa bo no brua, pa niun no brua promé ku pa ora nos yega den e momento di studio, ora nos yega den e momento di studia e buki Revelashon, ta rumannan sa kaba, amèn. Abri orea pa tende masha masha bon mes, amèn, Ludmila, si no. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. E nomber di bo tur nomber. Aleluya. Johnny, Johnny, abri bo Bijbel, bo puta bo Bijbel nan, ku bo pen, ku bo blad, mi sa ku bo ta gusta skirbi nan. Skirbi skritura nan, ke korta nan bon. Aleluya. Danki Señor. E nomber di Yeshua, e nomber di Yeshua riba tu nomber, mi ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Bo pidi un Juan. Aleluya. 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 Gloria na Dios. Yes. Gloria na Dios. Riba nomber, ruman. Llama riba nomber. Jesus. E nomber riba tur nomber, ruman. Gloria na Dios, Tata danki Señor. Aleluya. Yes, e nomber riba tur nomber, ruman. E nomber riba tur nomber den mente aki. Oh Dios di gloria. Tremendo bo ta, Señor. Danki Pastor Ketty Francisco, Winnie Palo Chais. Danki tambe, oh, oh, aleluya. Tyrone Francisco. Aleluya. Gloria na Dios. Mi rumannan, mòrgen bon dia ku tur kos. Nos ta bai kuminsá ku un estudio. Algu mi tin papia algu tremendo pa rumannan komprondé, pa nos segun nos ta kana, pa rumannan sa. Rumannan sa kaba ku e kuarenta dianan aki ta estudionan Hesus ta keda bini, bin duna nan estudionan divino. E kuarenta dianan despues ku nos bai drenta e dies dianan di Hemelsvaartdag pa dia Pentekost. Pero promé ku dia, promé ku nos yega dia Pentekost, mi tin ku laga nan rumannan konosé bon ta ken ta e Juannan, anto ken ta e Pedro, anto ken ta e Pedro, anto ken ta e otro Juan, anto ken ta Judas. Amen. E tres bukinan, e tres epistolanan final di Bijbel promé ku yega na Revelashon. Amen. Gloria na Dios. Laga nos bai, abri nos Bijbel na buki di 1 Juan. Mi ta splika mi rumannan, ta tin evangelio, ta tin e evangelionan. Mateos, Marcos, Lucas, despues ta tin tambe Juan. Amen. Mateus ku Marcos ta splika over di kaminda kon Hesus a kana, su ministerio. Lucas ta, Lucas ta splika e salbashon, e sanashon, komo dòkter. Anto Juan ta splika ku Hesus ta Dios mes. Amen. Anto despues bo ta yaña bo ku buk di Hechosnan ku ta splika over di e resurekshon. Anto esei ta un buki ku nan ta ku Beibel ta bisa ku ta Lukas mes a skibiel. Amen. Nos pa nos ta kompleto segun nos ta kana. Amen. Ora bo yega na Hechosnan, despues di Hechosnan, nos bai konosé Pablo. Fechanan Beibel ta papia di epistolanan. Epistolanan ta kartanan, kartanan serio divino. Kartanan serio divino skibí dor di e apòstelnan. Inspirashon spiritual. Amen. Un palabra ku rumannan mester komprendé. Pistolanan ta palabranan, ta ta kartanan divino mandá pa e pueblo. Haña tur e komprendementunan kaba, pero pa bolé kòrda nan ku e kaminata di Hesus, anto ku lokual ku el a bisa e mes ta biba den nos pa nos por kumpli ku lokualnan ku el a hasi i kana e kaminda ku el a kana den outoridat. Amen. Pablo a skibi e epistolanan ku ta bai for Galato, Efesionan, Filipinonan, amen. Ok. Pero despues nos ta bai haña nos, pasobra Pablo no a kana ku Hesus riba e planeta aki na e momento ku Hesus a ministra e tres añanan. Pero ora ku nos yega na buki di Pedro, Ke meni ora la cosa e ku Santiago, Santiago tabata ta ruman di Hesus. Judas, e lastu boki, tambe tabata ta ruman di Hesus. Ku bo resa den buki, kòrda bon skibi nan, ku bo resa den buki Mateo, Mateo, ku bo resa den buki Mateo, kapítulo diestres, versíkulo 55, e ta splika bo di e rumannan di Hesus, ku ta Santiago, José, Simon ku ta Pedro, anto ku Judas. Amen. Judas tambe ku a skibi skibi e epístola final promé ku bo yega den Revelashon. Amen. Komprondé mi bon. I meni Santiago, ruman di Hesus, anto nos ta yega na e Juan. E Juan ku a skibi epístola e epístola Juan unu, Juan dos ku Juan tres. Esei ta e apòstel ku tabata ta huntu ku Hesus, kana ku Hesus. Esei ta e apòstel ku tabata piskadó. Amen. Esei ta e apòstel ku tabata ta haña e revelashon. El a skibi e buki di Juan unu, Juan dos, Juan tres, anto e revelashon tambe ten el. Amen. Ta un otro Juan for di e Juan Boutismo. E Juan Boutismo a bin pa prepará e kaminda pa Hesus. E Juan Boutismo tabata un profeta. Un profeta ta ta ke men di yu di Zacharias ku Elisabet, primu di Hesus. E no a eksperensiá e ministerio di Hesus. E a ser matá den komienso di e ministerio di Hesus dor di rei Herodes. Ke men di Juan Boutista a bin solamente pa prepará e kaminda pa Hesus. Amen. Despues, esei tabata su trabou. Ke men di e Juan ku a grita, Arepentí! Bin batisá pasobra e Reino di Dios ta serka. Esei ta esun ku a bin prepará e kaminda. Esei tabata un profeta ku a bin papia di esun ku ta bin despues dje, ken e ta. Amen. Pero ora ku nos yega na e buki Santiago, di bai ku e buki Pedro, anto di bai ku e buki di Juan apòstel, e tres apòstelnan, e kuater apòstel finalnan, tur kuater tabata ta na Seri Oleifi ora Hesus a bai den e nubianan. Tur kuater nan ku Hesus. Tur kuater nan buki e revelashonnan di e kaminata di Hesus. Tur kuater ta refreshment Promé ku bo yega bo ku revelashon di tur e lokualnan ku bo haña kaba, ku bo planta nan bon den bo, ku bo a risibí e sabiduria i konosementu, ku bo ta enkontrá e revelashon di e último tempu ku nos den djegi. Mi papia hopi di nan, pero mi papia di nan ora ku dia Pentikòst yega, despues di Pentikòst, pasobra einan e trabou dje apòstelnan ta bai kuminsá. Pasobra nan ta siñadó, nan tabata disipel, kon disipelnan ta ta, nan apòstel di segun Hesus ta ta bas, pasobra Hesus di ku nan, Warda mi, mi ta mi ta warda mi pa boso risibí e poder. Anto e poder a ba e dia di Pentekost. Anto einan nos ta kuminsá, as e buki Hechosnan, einan e ta kuminsá, bo ta kuminsá eksperensiá e Spiritu Santu den bo bida. Hopi aña nos a tende momentonan aki, pero segun awor ku nos ta bai siña, segun e añanan ta pasa, bo ta eksperensiá kos aki, bo ta bai den un dimenshon mas altu spiritual. Amen. Mi kier pa bo komprendé bon. Santiago, Pedro, Juan, Judas ta kuater apòstel ku tabata ta huntu ku Hesus, bafi, bafi Seru Oleifi, bai warda Hesus den orashon. Nan tabata ta den e shen bintinan ora e kandela ba. Amen. Ora si bon bon. Pasobra mi ta bai resa ora aki den buki di un Juan, ma papia di Pedro den siman pasá un tiki so. Pa nos por m'a papia di Santiago, m'a papia di Pedro, awor ku mi ta papia di e apòstel Juan ku tabata un piskadó ku Hesus di kuné sigui mi. Pasobra e tempu ei Juan Boutista a ser a a ser matá kaba dor di Herodes ora ku kosa di sigui mi. Amen. Laga nos komprendé e pidanan aki masha masha bon. Bon. Buki di un Juan. No? Un Juan ta papia. Wak, ku nos lesa bon, último kos ku nan a bisa bijvoorbeeld, si último kos na e krus, tabata ta e e e sper ku nan a Jesus kuné na su kustia. Pasobra esei nos mester ta sa. Pa nos drenta e temporada despues di e krus ei, e resurekshon ku tur e kos. Pasobra tur kos ta kaba na e krus, di kar di karni, di di tur e kon ei. Anto ora nan a hinka Hesus ku e spera na su kustia a kuri, Beibel ta papia a kuri e sanger. Di purifikashon kompleto. Despues e awa ta e evangelio ku ta e Spiritu Santu. Amen. El a kore bini den direkshon di e tèmpel ku ta abo. E buki Ezekiel, pero segun ora drenta den Revelashon, nos ta bai komprendé esakinan mas mihó. Buki Ezekiel 47 ta papia di dje, e sanger ku a kore di e altar, e sanger ku e awa ku a kore di e altar, yega na e tèmpel ku ta bo bida. Anto, Bijbel ta papia den buki Revelashon kapítulo diesdos, versíkulo diesun, ku sanger di e lamchi ta e palabra di bo testimonio. E palabra di bo testimonio ta transformashon. E Spiritu Santu a bini den bo bida. Nos ta bai profundo. Mi ke pa bo komprendé so. Último kos ku Hesus na krus, promé ku nan a bai der'é, ta esper ku nan wak e tabata bibu. Hink'é kuné. Anto a kuri e sanger, e sanger promé, nan ta bisa, Beibel ta bisa, Beibel ta bisa e awa promé, Beibel ta bisa e sanger, purifikashon, e limon, e awa. E tabernákulo pa drenta den e purifikashon. Purifikashon ku sanger. Nan ta el tantin e e e e e e koi kima tur e bestianan i nan el ta despues bo ta bai n'e awa ku ta e purifi e limpi limpi. Amen. I bo ku e bo Beibel nos ta bot'é na. Un Juan, apòstel, un Juan, e nan ta bisa, pa nos komprendé bon bon, epístola di Juan, apòstel Juan, e karta divino skibí na e pueblo di Dios tende i a komprendé i a mira tur kos. Anto nos a haña e refreshment, tende wak e ta bisa, loke tabata for di prinsipio, loke nos a tende i loke nos a mira ku nos wowo i loke nos a kontemplá i ku nos man a toka di e palabra di bida. Ke men di loke bo tende di prinsipio, di prinsipio no, fei komienso, Génesis. Ora nos papia di prinsipio, nos ta papia di Génesis. Loke bo a tende di Génesis, loke bo a tende for di prinsipio, loke bo wowo a mira. Loke nos a loke bo man a toka di prinsipio. Ora bo e papia e anda ku Hesus. tambe, nos tambe a kana di e boutismo. Nos a bere bida bieu, nos a komprende nos a enseñansa kon Hesus a kana. Amen. Nos a mira tur kos, nos a tur kos. Amen. Nos ta bisa, e bida a wòrdu manifestá i nos a mira, ta duna testimonio i ta proklamá na boso e bida eterno. E bida a ser manifestá. Hopi kos pa pasa den dje. Bo karga bo krus. El a demostrá e amor bo. Abo a demostrá e amor ku bo krus pa bo ser kerinan. Kos mas si kaba. Awor ki ta e momento pa bo tin e komunikashon íntimo ku Dios, e Spiritu Santu, bo ministra dor di abo. Ba papia tur kos den bo kas kaba. Ba papia tur kos ku tur hende. Ku nan a tende òf laga e tende, pero awor ki ta Dios mes tin ku hasi tur kos. E orashon ku bo tin, e relashon íntimo ku e Tata ta buta abo para ketu den bo kamber ku manera di na Mateos kapítulo 6, versíkulo 6. Bai den bo kamber, sera bo kamber. Awor ki bai yega einan. Pa papia nan masha hopi kos kaba ku nan a tende òf laki tende, pero awor nos ta bai bèk na Mateos e evangelio, Hesus ta kanando, Hesus di, Bai den bo kamber, sera bo kamber. Anto pa bo yega na e momento ki tur kos bo a mira, tur kos bo a papia, tur kos bo a tende, bo wowo a mira, bo boka a papia, anto ora nos ta bai refreshment den Mateo 6, kapitulo 6, versíkulo 6. Bai den bo kamber, sera bo kamber. Pasobra e mes ta bisa, Tantu ta di bo, e karga ta di dje. Anto bo yega den e nivel spiritual, un dimenshon haltu, anto awor bo ta bai laga Dios hasi su trabou. Pasobra bo a kende kaminda kompleto ku Hesus, bo a kende evangelio kompleto, bo a mustra Dios kon bo stim'é, bo a mustra Dios tur bo lágrimanan, bo karga bo krus den un Pedro kapítulo 6, 5 versíkulo 6, el a demostrá e amor pa bo, bo a demostrá e amor pa bo, demostrá e amor na bo ser kerinan, tur e kaminda pa kana. Anto bo ta yega den e nivel di e tempu ta sigui yega pa bo komprondé. No di papia mas bon tin, papia ku Dios awo. El a bisa bo ward'é. Bo mir'é, no mir'é mas. Nan sa ke el a siña nan si. Tur kos el a siña bo kaba. A yega e momento pa bo sinta ward'é. Si ta ward'é. Anto kon bo ta ward'é? Preparando bo mes ke tu bai. Pasobra mi ta bolbe resa unu, kapítulo unu, versíkulo Juan un un Juan, kapítulo un, versíkulo un, Loke tabata for di prinsipio, loke nos a tende for di prinsipio. Tur enseñansa kaba. Ora bo Beibel ta kaba, Beibel ta kaba kinan. E ta papia kinan herhaling no, tur kos di prinsipio, loke tabata for di prinsipio, loke nos a tende, loke nos a mira ku nos wowo, i loke nos a kontemplá, i loke nos man a toka, e palabra di bida. Nos ta bin komprondé tur kos. E palabra a ser ministrá. Amen. Nos ta bisa, Bida a wòrdu manifestá i nos a mira, el a duna testimonio i ta proklamá na boso bida eterna, kual tabata serka e Tata i a wòrdu manifestá na nos. Amen. El a bini, el a kla, e tabata serka e Tata promé. E tabata bai malu malu. E mes a bini ki bou biba meimei di nan. El a manifestá den tur situashon pa bo sa tur lokual ku bo ta tin, e por kura kura bo, e por liberá bo, e por salba bo, pasobra el a kana kaminda kos tin ku sosodé. No por tin revelashon ku no tin niun situashon. Algu tin ku sosodé unda ku Hesus a yega. Anto bo, unda ku bo yega, algu tin ku sosodé. Pasobra bo ta na evangelio, bo a resa bo, bo a resa bo ki bo a resa pa komprendé e e tempu antepasadonan. Bo a resa Mateo, bo a resa Markos, bo a resa Lukas, anto bo a resa Juan ku ta Hesus ta Dios mes. Amen. A comprende. Pa comprende bo Dios a traha nos como su imagen di semehansa. Pa nos ta mescos cune. Imagen di semehansa ta nifica prome cu e pica drenta mundo, manera Adam ser traha. Amen. Promé ku Adam a esaki tabata sunu. Amèn. Nos tin komunikashon ku tur kos. Ora ku Dios ta spiritual, un ta kemendi ku bo ta e kemendi ku e bida ku bo tin ku hiba, e hende ku bo mester ta. Puru anto limpi. Amèn. Awor yega e momento. Pa abo i ami biba komo su imágen di semehansa. Esei ta ora pa yega e momentu ki e Spiritu di Dios bo warda riba dje, anto el a bin biba den bo, anto pa bo risibí e poder. Anto bo ta komprendé kiko e buki Santiago, e buki Pedro, e buki Juan. E apòstel, e kuater apòstelnan ku ta kaba di yena e Beibel, esunnan ku a kana ku Hesus pa rekordá bo tur e lokualnan ku bo a siña, tur e lokualnan ku bo a tende, tur e lokualnan ku nan a papia. Amèn. Biba meimei di nos. Anto nan a mir'é bai, despues nan a mir'é bèk. Bai den bo kamber, sera bo kamber, pa bo mir'é ora e bini. E no por bini manera un ladron djanochi pa bo, pasobra bo ta ward'é. El a bisa bo ward'é. Amèn. Bai den bo kamber, sera bo sistema di orashon. A yega e momento ku bo no tin ku deal ku karni mas. Awor ku bo ta warda riba e spiritu di poder, kambia tur kos den bo kas, kambia bida di bo yunan, kambia bo matrimonio, bo ta bo kasa su rudianan, dobla pidi pordon, laga tur kos kana manera Dios ke, pasobra awor ku yega e momento bo no tin ku wak nan mas. Bo pa bo sa de diesdosnan a kana ku Hesus, el a bisa nan ward'é. Pero bo sa ken tambe ta tei? Mane Beibel ta bisa, Tur e sobrano ku a bin runi sali shen binti ku a kana for di boutismo di Juan. Nan tambe a bini derbei. Ku a forma e grupo di kasi 120. Beibel ta splika esei. Por e poder yega tur bini dor di e fiel di abo e ta den orashon warda riba dje. Bo ta representá bo kas. Abo ta den orashon tur ora ku nos. Bo tin e komunikashon íntimo ku Dios. Bo a komprondé e temporada akí. Pasobra e buki di e Palabra di bida ku ta Hesus. Aki, inspirashon di Spiritu Santu na e apòstel ku yama Juan ku tabata huntu kuné, ku tabata un piskadó. Tabata un tukuné. Mester a refresh nos. Tur lokual ku nos a kana siña di prinsipio. Loke tabata for di prinsipio. Loke nos a tende. Loke nos a mira i tuma kon aki profundo ruman. Por ta parese bon komprende asina. Por ta parese bon ta sa ku te Juan aki tabata e apòstel, bo kere ta Juan Boutismo. Pero awe mi ke bisa bo. Santiago, ruman di Hesus. Juan, no, Pedro, apòstel ku poder, Juan, apòstel ku poder, anto Judas, ruman di Hesus. Esaki no mucha na serio? Pasobra e kuater bukinan aki, epistolanan aki, e kartanan apostol, e kartanan spiritual aki, no ta laga bo drenta den e revelashon ku tambe ku ta apòstel Juan aña. Niun hende mas no pon e revelashon. Ku ta esunnan ku a kana, esun ku a kana ku Hesus. Un piskadó ta ta. I Dios a revelá e buki Revelashon riba dje. Amèn. Ku el a mira e prinsipio, lokual ku a ser papiá den buki Daniel, lokual ku a ser papiá fe prinsipio na Génesis, lokual ku a ser papiá den buki Ezekiel, tur antikristu, ki ta pasa ku Satanas, tur eseinan. Of infierno tur eseinan. Pero bo tin ku komprondé ta ken te apòstel Juan aki. Bo tin ku haña revelashon di su epistolanan. Bo tin ku komprondé ku fe dja ke ta bisa promé palabra ku a ser minis ku a ser inspirashon e promé palabra ku Spiritu Santu a papia tur di dje ku ta loke tabata For di prinsipio, e apòstel aki tabata un piskadó, pero e señansa ku el a haña di Hesus, e ta bai papia di e prinsipio ku bo, ku Hesus tabata ta e kaba ku tabata Dios. Amèn. Laga nos yega na tres. Loke nos a mira i tende, nos ta proklamá na boso tambe, pa boso tambe por tin komunion ku nos. Bo a tende? Loke. Nan tabata ku Hesus a papia i proklamá. Tende, e ta bisa, Mi les na tres un bia pa bo komprendé bon. Loke nos a mira i tende, ke men loke nos a mira i tende, ke men di ora ku nan ta kana ku Hesus, nos ta proklamá na boso tambe. Ke men di awor aki, pasobra e tempu ei ta Hesus tabata papia. Awor aki Hesus ta papia si dor di Juan. Juan ta bin kòrda pa trobe, pasobra nan no a tende, hopi no komprondé. E ta bin kòrda pa trobe loke nos a tambe pa boso tambe por tin un komunion ku nos. Un komunion den spiritu, den unidat ku nan. E apòstelnan tabata santu, nan tabata Testigu di Jehova, nan tabata Adventista, nan tabata nunca koni, nan tabata santu. Bo tin komunion ku nan. Bo tin komunion ku nan, bo mester ta den e santidat para skibí. Wak pa nan ta santu, pasobra ami ta santu. Amen. Ah, ku nos. I di bèrdat, nos komunion ta ku e Tata. Bo a tende? Nan komunion ta ku e Tata. Amen. Nos doktrina ta e doktrina ku e apòstelnan ta tin ku tabata santu. Nada otro mas. Akinan ku bo komprendé profundidat loke nos a mira i tende, nos ta proklamá na boso tambe. Amen. Loke ami a mira i tende awor aki, mi ta proklamá na esunnan despues di mi tambe. Mi por proklamá nada otro mas ku ta lokual ku ta skibí ku ta e señansanan aki. Amèn. Pa bosonan tin e mesun komunion ku nos ta tin ku e Tata i ku nos i nos Tata i i ku nos Yu Jesucristo. E kosnan aki nos ta skibi pa nos alegria wòrdu hasi kompleto. Amèn. E úniko kos ku Hesus a bisa nan tur, Kuida mi karnénan. Kuida mi karnénan i warda riba Spiritu Santu. Anto pa bosan kana hasi e mesun kosnan ku ami a hasi. Anto akinan e ta duna e òrdu na nos pa nos tin e mesun komunion huntu ku nan, anto ku nan ta tin ku e Tata. Nada otro. Bo tin ku kòrda lokual. ku nos a siña den den Mateos, den Markos i den Lukas i den Juan ku ta Hesus ta Dios mes. Pasobra den den Hechos nan a kuminsá kana. Bes di apòstelnan. Gloria na Dios. Amen. Esei, esei ta lokual ku pasobra wak ku nos kue den e buki di e e versíkulo sinku, ban kuminsá ku e versíkulo sinku, Juan unu kapítulo sinku, anto mi ta lesa di versíkulo shete. Amen. Juan unu kapítulo sinku, versíkulo shete. E ta bisa, I ta e Spiritu ta esun ku ta duna testimonio, pasobra, pasobra e Spiritu ta e bèrdat. Pasobra tin tres ku ta duna testimonio, e Spiritu, e awa i e sanger. Amen. Bon por mira hende mas awor aki. Ta e Spiritu ta duna testimonio. Bo testimonio ta un spiritu di profesia. Bo ta sa kaba bo kaminata kompleto. I bo yega te akinan den e Skritura i komprondé ku e Spiritu Santu ta tur kos, ta Dios mes. Anto bo tin ku komprondé Jeremia kapítulo un versíkulo sinku ke ta bisa, Mi konosé bo promé ku bo bini na bariki bo mama. Ke mende tur e kosnan ku bo pasa den dje, ku bo a tende, ku bo a komprondé, awor aki ta entrega total. Laga e Spiritu di Dios guia bo pa bo drenta den revelashon. I pa bo komprondé ku Hesus ta trai bo porta si ki drenta ta un falta hopi mas. Amen. I e ta bisa, amen, komprondé esaki no. Ku nos lesa na e versíkulo 3, kapítulo 5, versíkulo 3, e ta bisa asina aki. No? E kosnan aki mi a skibi boso ku ta kere den e nòmber di e Yu di Dios, pa boso por sa ku boso tin bida eterno, i esaki ta e konfiansa ku nos tin su dilanti, i ku nos pidi kualker kos konforme su boluntat, e ta tende nos. Anto na dje ta bisa, i nos sa ku nos a tende nos, ku e e ta tende nos den tur loke nos pidi, i sa ku nos tin petishon ku nos a pidi di dje. Wak, aki ta e ta referí bo ku Bati lo ser abrí i grita lo ser kontestá i pidi lo bo haña. Lokual ku ta pará den buki Mateonan. Nos ta Reino di Dios. Bati lo abri pa grita. Aki e ta hiba bo einanan. King James, manera bo resibí di ke ta manda bo. E lès ku Hesus a duna einanan. Aki ta recorda bo no lubida nai. Si tabata e tak di Pedro, Santiago, Pedro, Juan ku Judas di refresh bo, pero spiritual. Hesus no ta carna mas, Hesus ta spiritu pa bo compronde. Amen. Pa komprondé. Amen. E bida punto ei, mi ta kere resa ku rumannan, pa rumannan a komprondé e epistolanan, e kartanan divino. ser inspirá dor di Spiritu Santu, ku a ser skibí dor di Santiago, Pedro, Juan anto ku Hudas. Kuater tabata ku Hesus. Amen. Ki men di testimonio. Nan ta papia over di tambe. Testimonio di dos, e Spirit di Dios ta einan. Tur eseinan nan ta referí den dje den e palabranan ku nos a studia aki. Amen. No olbida, no pidi mi ke pa rumannan pasobra nos ta den un periodo awor aki ku ta e Spiritu Santu tin ku resa, e tin ku siña bo, e tin ku guia bo kompleto. Pasobra bo ta hañando e señasnan divino ku bo para stil. Anto bo bo tin komunion ku Dios. Bo mester bai hopi kaminda. Ora bon, tin hopi kaminda, hopi iglesia, hopi yen kos, pero e komunion íntimo den bo kas, esaki bo tin ku eksperensiá. Otro apòstel aki, promé ku bo bai den revelashon, pa bo bin komprondé. Lo bai sosode ora e bin. Kiko ta bai sosode ku enemigu? Kiko lo bai ken ta bai fièrnu? Ken ta bai ser rutifiká? Tur eseinan. Nos tin ku bai den e pidanan aki ku ta kuminsá manda bo kaba den Daniel ku Ezekiel ku tur eseinan. Pasobra e ta papia di prinsipio, no? Ai, ai. Mi siña tur kos kaba. Mi ta haña wak, ami mi rumannan, ami ta kohe bo bisa ku bo studia bo Beibel, ku bo resa bo bukinan di ok, pero bo por keda hang den e kosnan ei. Bo ta bo ta tene ta resa Oude e kos Oude Testament, nan tin Oude Testament, esunnan bieunan ei so. Ki bo por yuda un hende kuné? Ki bo bo bai tres den bida un hende? Ki voorbeeld e ta? Bo tin ku papia e ultimo momentonan aki. Kon ta? Wat ben yo aan toe? Kiko ta bai sosode ku bo? Bo a prepará bo mes? Kiko ta e konsekuensia di tur e añanan ku bo bai bon voor niks uit? Amen. Eseinan ta e konsekuensianan. Bo a para ku Dios, bo a warda riba Hesus, bo a risibí e poder. Su Beibel un ta un buki ku keda para un kaminda. Tabata e Dios di ántes, e Dios di awor aki, anto e Dios di ku ta bai bini. Amen. E Dios ku ta bai bini. Pasobra ora e bini, no tin Beibel mas, no tin misa mas. Ta pe bo ta laat. Bo ta laat e ora ei. Awor ki bo tin chèns. Bo ba tin abo ku yen predikador ta bin duna lès di Oude Testament, bin splika over di Samuel, bin splika over di over di Elia. Masha bon, pero bo tin ku kombiná nan ku e Hesus djawor aki, Hesus ku tabata. Tei meimei di nos, anto ku awor aki ku nos ta kanando huntu ku e apòstelnan den spiritu. Bo no por keda han den eseinan. Laga e Skritura di últimonan aki manda bo einan. Bo no por bin ku e voorbeeld ei pasobra tin e grasia. Tin e kosnan nobo. Ku a guia bo te awoki, mi no wak. Logis rumannan, komprondé mi. Bo tin ku konosé tempu. Bo tin ku kana den e sezon. Bo tin ku kana den e kamin e e lei ku bo ta enseñansa di ántes, pero historianan ta. Wak awor aki. Wak kon e iglesianan a bira. Wak kon e lugarnan ta bai pasobra nan a keda di hang un kaminda. E nan tin miedu di tende buki Revelashon, pero nan no sa ku ta esei ta sosodé ora Hesus bini, ku ta bin zonidonan masha duru mes. Pero no komprondé. Yen hende ta bin papia yen yen kos papia over di ultimo tempu. Papia over di e kuater apòstelnan aki bai den Revelashon. Awor aki kòrda bon, Hesus, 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 great! Pero mi ta bisa bo, no den evangelio si, e evangelio ta bo mes, kaminda bo yega. Pasobra el mi biba den bo kaba, e tin ku bo ward'é. Bo komprondé nada anto, en bisa bo ward'é, en bisa bo risibié. Kon bo ta keda ketu bai sin hendenan e kos bieunan ei? Voorbeeldnan ta e tempu Dios tabata spiritu, e tempu e pueblo no por a komuniká ku Dios, Dios ta papia ku e profetanan so. Awor di kiko bo tin e Hesus a muri na krus, e kortina di e santuario a habri, ku bo por yega te na Dios, ainda bo ta keda den e kobieunan ei? Ainda bo ta keda den. Ainda bo ta keda den e situashon bieu, no papia ku bieunan ei. Ainda bo ta papia over di Ruth, ainda bo ta papia over di Esther, ainda bo ta papia over di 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 Gideon. Esei tabata ta e tempu ei, e pueblo no por a komuniká ku Dios, Dios a buta nan. Awor ku Dios a buta abo, ami. Nos ta bou di e grasia, nos por komuniká ku Dios dirèkt. Anto bo no komprondé nada anto, ta p'esei e evangelionan ta tei ku Hesus a bin biba meimei di nos, kana ku nan. Anto mi ke pa bo komprondé bon, ta p'esei e kuater último apòstelnan a skibi e epístolanan aki ta pa bo, pa refresh bo tur lokual ku bo siña, wak ku bo ta kla, bo ta kla. Bo bai biba komo su imágen i semehansa, e spiritu di poder den bo, bo ta kla. Komprondé, Santiago, Pedro, Juan, anto ku Judas, e kuater pistolanan skibí di e apòstelnan ku tabata ku Hesus, dos tabata ruman di Hesus. Amen. Mi rumannan, komprondé no. No laga e tempu ke pasa bo forbij. No laga nan mi keda siña bo ku ora bon ku nan bin bis papia over di e e antepasadonan mester ta un mester ta un un revelashon di lokual ku ta den e ultimo tempunan aki nan a hiba bo te einan. Pasobra esun e kos di e último tempu i bo no por buta e awor aki promé ku tur kos. Awor ki promé kos ku bo tin ku buta e spiritu di Dios tin ku guia bo pa bo resa kon bo ta bai kon bo ta bai komprondé ora e yega. Bo ta kla pa ora e yega? Bo ta kere ora e yega ta zomaar? Bo ta kla pa e bochincha ku ta bai sosodé? Kos ku wele ku yen kos? Bo ta kla pa mir'é na blanku? Bo konosé konsekuensia di fièrnu, bai fièrnu? Bo konosé konsekuensia ku tur esunnan ku a kana ku Dios hunga ròl? Ruman, esei nan ta e mensahenan ku tin ku ser papiá awoki. Bo ta ña bo ku hòmber tin bin papia over di, over di, over di, over di Noa. Ey, mira aki. Ta bon, historianan ta, e bukinan ta historia. Awor ku e Spiritu di Dios ta bo tine ta Noa. Noa ta tine, pero awor ta abo tin e Spiritu ku a bin biba den Noa. E Spiritu di Dios ku ta guia Noa, abo mester papia ku e pueblo manera Noa papia. Awor bo ta bin siña mi over Noa. Ki ora bo ta siña mi over ku ami tin ku papia manera Noa? Ki ora bo ta bin bisa mi ami ta un David? Pasobra e tempu Dios tabata usa nan. Un ta tin otro Dios ta papia. Awel awor ki nos tur tin e oportunidat di Dios ta papia ku nos. Pero nos mester e kurason pa Dios bin biba den dje. Nos mester komprondé mandamentunan. Nos mester komprondé statutonan, rumannan. Un hand kombe ta pensé ami, ami ku mi sa nos ta bai e lugá nai. Nos ta bai kaminda tin edenan ta bin papia yen ku kèns di papia di nan mes. Bo tin ku papia ora ke kiki ta sosodendo. Beibel a keda kana. Hesus ta kana, el a kana tur kaminda, despues el a muri, despues el a splika. Anto ki dia abo? Ki dia bo tin komprendé e fasenan? Ruman, kon bo ta hasi kompra den buki Revelashon? Ainda bo ta resa den buki di Reinan, den buki di di i ta ta leuk e historianan ei ta bon pa bo tin nan, pa bo konta bo yunan. Pero bo por ministrá na hende e kosnan ei awor aki, pasobra Hesus a bini kaba. Nan a papia profesianan, te profesianan ser kumplí. Komprondé, ruman. Rumannan komprondé mi. Ta einan mi ke yega ku rumannan pa rumannan komprondé bon. No? Tin abo ku ta bai resa evangelio, anto ta bai bo ta wak, bo tin tin hopi sorto di hende den misa. Tin hopi hopi sorto di hende ta tende bo. Amen. Pero mi ke pa bo komprondé masha masha bon mes. Un ta tur te mesun nivel, pero tur tin ku tende si ku nos ta den e último tempu. Anto último tempu bo tin ku papia di e último bukinan. Si no, no tin e tempu di Hesus a muri, 40 dia, Hemelsvaartdag, Pentekoste, por nada bo ta tende nan, bo ta bo ta dun medio nan. Tur eseinan ta nivelnan ta bo bai komprondé. E ta serka di bini. Despues di Pentekost, ora bo resa, e ta bai splika bo kon pueblo a biba. Anto tur esunnan ku ta biba komo un matón, komo un pekador, ku Pablo su bida kambia, di bo tambe por kambia. Bo tin ku kuminsá mira bo bida den tur aspekto di ku ta skibí, ruman. Ta pa ta skibí. Si no le bisa pa skibi nada di Pablo ku Silas na aki. Le la skibi di su apòstelnan ku tonto ku nidas, pero e mester a skibi di Pablo pa bo komprondé bo por ta den ki situashon ku bo ke. Mi ta kambia bo. Bo por sinta meditá riba e Beibel kompleto kon el a dikon mester a skibi tur e fasenan ku bo tin komprondé. Hesus a resusitá? Oke, shei binti so tabata tin. Mundu tin biyones di hende. Kiko mas a tin ku hasi? No, mi ta e mustra esunnan ku ta pekador mas grandi, mi tin ku Dios ta kambia bo tambe. Si abo un sirbidó di Dios. Respetá tur hende den tur situashon ku nan ta. Bo Tata di Spiritu di Dios ta biba den bo, hasi orashon pa nan. Hermano, komprondé, ami ta tende e hendenan mes ku ta bai den e kosnan, bo por bai den e kosnan, pero segua, mi ta, ami, segun bo ta papiando den e final tempu ki, Tur ta bo tende aki, kòrda bon e promé skritura ku mi resa den buki di Epístola unu, kapítulo un, versíkulo un, di prinsipio e ta bisa no tende bon loke tabata for di prinsipio, loke nos a tende, loke nos a mira, loke nos a mira i loke nos a kontemplá i loke man a toka, e palabra di bida. Anto el a manifestá. Di eterno ey mi ruman. Segun mi papia no, ora bo bay resa e cos ey ka ta comprende. Wak e Bijbel cuanto pagina ta tin prome ke esey. Enton te esaki awor ki mester ta prioridad den bo bida. Pasobra esaki na cana cu Jesus. Amen. Masha great mes. Masha bon historia konta. What about di esaki awo? E ultimo kuat, e kuater apòstelnan ku ta por, ku ta por nada, ku Hesus na kana. Nan a mira Hesus krusifiká. Nan a mira e resurekshon. Nan a mira tur kos. Nan a tende di Hesus. Nan a mira Hesus bai den nubia riba Seru Oleifi. Ken bo ke bai tene? Kua historia mas bo ke bai papia? Esei bo tin ku papia di dje awoki. Min por bin di e tempu ki e tempu di Pentekost mi ta bin papia over di Samuel. Bin papia over di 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 Noa. Nee! Bo ta bo ta fo'i kontesto. Bo for di kontesto. Bo por siña, bo por bo tin ku awor ki laga e skrituranan aki tur nan ta manda bo den tur e kona ei, nan ta manda bo den tur. Kuater bukinan aki ta manda bo den tur ora bo tin study Bijbel huntu ku bo, bo tin loke pasa bo tin misa ki tin abo tin King James Amplified, bo tin Drake Amplified ku ta King James Version ta bo ta bisa bo. Esakinan asina ta bisa bo. Nothing else. Kuater apòstelnan ki bo tin ku studia pa bo drenta revelashon because nos ta den end time. Nada mas. Tur tabata history. Kuaternan ki ku revelashon ta bai sera bo. Nan ta manda bo den tur e buki bieunan. Ata bo e revelashon, ku bo drenta revelashon, e ta manda bo Daniel, e ta manda bo Ezekiel, pa bo bin komprondé. Ta p'esei. Bo komo ne? E siña bo no? Kiko bo tin ku tende awor aki, mi ruman? Ku bo tin ku komprondé? E ta bisa, e ta, mi ta serka di bin, e ta serka di bin. Kiko bo ka bai resa? Kiko ta bai sosodé ora e bin? Ken ta papia mas tantu ke ta serka di bin? Bo tin ku serka di bin ta spiritual ta konta. Ma mi mes, el a bin biba den mi pa mi tende di dje i ser komo su imágen i semehansa. Amen. Eseinan ta e mensahenan ku tin ku ser papiá. Mi ta haña yammer, mi rumannan, ku ami por ta mira ku e komprendé asina, anto ainda mi ta mira nan ta bin tende pa prediká, papia, i ku e kèns. Dominá e pueblo, pa e pueblo no por sa e último tempu, anto pa nan no sa e konsekuensia pa tur bai fièrnu. Abusadornan. Hòmber tin para gaña, bisa ta pastor e tantu, e sa kon tin bai prediká, ki ki kiko beibel kiko beibel ta konta konta. Wak mi ruman, mi ta gaña mi rumannan, wak wak wak. Bo sa ta mira e beibel? Wak wak e beibel, wak wak. Wak e beibel aki, wak kuantu. Página ta tin. Mi por keda den nan awor ki mi ta na esaki e último aki. E último aki den dje mi ruman. E último plachina aki. Pasobra esakinan tur mi tin nan kaba. Mi a komprondé kaba. Amen. Mi ta bai hasi wega ku e kos ei. Asina nos ta bin papia dje kos aki. Arepentí. Esun no ku arepentí ainda. Amén. Arepentí. Amén. Awor ku un hende, un hende, un hende sa, ah, bo. Kon bo ta kuminsá? Mi ka bai resa mi Bijbel, mi kuminsá bo hende ta bisa bai kuminsá gene Génesis. Bo bo manda un hende bai resa Bijbel kuminsá fi Génesis. Awor aki, den e tempu aki, e por e tin ku kuminsá den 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 e Nieuwe Testament, e evangelio e tin ku kuminsá, anto e evangelio mester laga e konosé e Oude Testament, e prinsipio. Ta hopi kos robes, mi rumannan. Amen. Ta p'esei mi ta papia esaki. Mi ta papia esaki pa mi rumannan komprendé masha masha bon mes. Amen. Esaki ta úniko kos. Amen. Bo ta yama tu hende ta bin ku ñeñe kos skibí. Ñeñe kos skibí bin resa. Mi ruman, laat mi splika bo san bon no. Kora bon, prediká si ta Dios ta papia. Bo por skibi skritura, pero bo no por skibi un verhal bin res'é. Pasobra e palabra mester ta bibu den bo kaba. E ta bisa, E sanger di e lamchi, e palabra di mi testimonio, e mensahe ku ser papiá ta kuadra ku mi testimonio pa e alma ser salbá. Bo ta bin papia algu sin nada nada, bashí bashí, sin Spiritu Santu. Bai Beibel bèk. Bai komprondé kosnan, no bin ku e kosnan ei. Bo sa mira ki mi rumannan ku ora bo despensa, despensa ku mi ta bisa esaki, pero wak bon ken bo san ta tende den ultimo tempu. Tin un konsekuensia grandi, tin baimentu, tin wak a kos tin un bon, tin e bon e malu, tin fiernu anto tin e New Jerusalem. Nan ta papia over esei. E konsekuensia ta di ora ku bo ta kana robes, tende kos robes. Anto parse Dios pasobra Dios ta papia dor di su dor di esunnan ku ta sirbié den spiritu i bèrdat. Esunnan a komprondé e señansa di e apòstelnan di ta santu, no di ta apostóliko, profétiko apostóliko. Hey, apostóliko profétiko, cho libra. Pentekostal, cho libra. Aventi, cho libra. Amen. Ora bo komprondé eseinan bon, anto bo ta bin sa tur kaminda ku bo ta bai. Ku ta hende bo ta tende papia? Pasobra nan ta gusta papia over di tur e kosnan pasado nei. Bo kuminsá riba e kos ei. Bo tin ku kuminsá riba e final aki, laga e final bai hiba bai nan bin bèk. Ora e sa antasina ta para skibí, e ta manda bo Levíticus. Antasina ta, e ta manda bo Joshua, e ta manda bo Deuteronomio. No ta kuminsá den Deuteronomio òf den Samuel, nee. Bo tin ku kuminsá awor aki. Anto laga bo rekordá, manera sa kan e apòstelnan aki último ta manda bo rekordá, di prinsipio. Tur lokual ku bo a tende, tur lokual ku bo a mira, tur lokual ku bo sa di prinsipio. No ta tin prinsipio ma resa antes di bisa mi ta para skip nei. Bo ta robes. Bai studia bo Beibel, bai haña revelashon, bai sera bo mes ku Dios. Amen. Spiritu Santu tin ku siña bo. Abo mes no por siña bo mes. Yama Spiritu Santu. Awor ku bo ta un temporada ku Spiritu Santu. Hesus ta bin komo Spiritu. Bo ke mir'é, ta den Spiritu. Bo ke tend'é, ta den Spiritu. Bo ke komprendé, ta den Spiritu. Amen. Hermano, bo ta komprendé mi tin ke laga mi sa. Amen. Pasobra awor ki ta un bon tempu no, tokar bon no, nos hasi orashon hopi kaba. Tur e ruman tin orashon den nan kas, tur e ruman a ser un relashon íntimo. Awor ki mi ta bin ku estudio so ruman. Predikashi ku estudio ku orashon ke men di. Amen. Komprondé bon, ruman. E relashon íntimo Dios mi a form'é. Un ta mi ta Dios mes ta di, ami ta tende di Spiritu Santu. Mi kasa e kasa ki ta guiá dor di Spiritu Santu. Ami tin mi kaminda di studio ku tur kos, mi kasa tin su kaminda di studia. Nos ta por resa kombersá huntu henter dia, pero nos ta studia apart. E tin su, anto nos ta, e Dios ta revel'é, mi tin e konfirmashon. Dios ta revelá mi, e tin e konfirmashon. Tremendo! Nada, nada di nos mes. Amen. Te bolbe bisa, esakinan ku ora bon ami tin mas ku 30 aña mi konosé, te bolbe bisa rumannan, estudionan aki mayanan, despues Dios me a mustra mi nan. Amen. Abri wowo, abri oreyanan. Amen. Abri oreanan, abri wowonan. Stoi kere bo tin e spirit di Esther. Stoi kere bo tin e spirit di, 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 awor ku bo tin ku kere bo tin e spiritu di Dios. E nomber ku bo ta, bo ta tal i te hende, esei Dios a yama bo pa bo ta un algu nobo. Bo ta keda den e kobiounan ei. Bo ta keda den e kobiounan ei. Esei tabata voorbeeldnan ta te bakan te bo yega awor aki. Pa bo ta manera ku pa bo ta komo su imagen di semehansa. Abo komo tal talent, abo komo Elton Jansen, asina mi ke bo bo ta. Asina mi ta bai nobe unshon pa nan tende di Elton Jansen ta un hòmber ungí di Dios. Awèl bo nòmber tambe, ni kuenti nada. Amen. Kòrda esei bon. Nos ta bai den e bieu nei. Nos ta bou dje grasia, anto e kortina di e di di e santi santuario a kibra, a sker na e krus, ta ta kla tur kos promé ku e krus. Amen. Nos ku ta strañando es estudionan awor aki, nos ku ta kargando e krus pa nos yunan, nos ku ta risibiendo e Spiritu Santu pa papia e bèrdat na tur ku ta rònt di nos. Amen. P'esei mi ke pa mi rumannan kòrda masha bo mes. Bo ta den último tempu. Bo ke bai drenta den Revelashon ku nos? Kuminsá resa e kuater apòstelnan, e último bukinan ku ta Santiago, Pedro, Juan anto ku Hudas. Kuater apòstelnan ka kana ku Hesus, ku tabata piskadó, ku ka kana ku Hesus, ka mak mei tur kos, ba di Serio Olijf i bai den kamber, resa den un upper room anto mira tur kos. Ta nan haña inspirashon di skibi e epistolanan aki. Kartanan divino pa refresh tur esunnan. Tur ku nan ku bo siña, tur ku nan ku bo siña, pa bin ku nan bek ku bo ta kòrda nan. Anta ta bisa, ta bisa, ta bisa woi. Grita lo mi kontestá, bati lo mi habri. Awel, Hesus a papia nan kaba, e ta refresh tur kos. Kana den lus, ta ayu di Dios, e ta refresh tur kos. Amen. Pa bo ta stabil, pa bo kòrda, pa bo refresh nan. Amen pa bo. Na drenta e revelashon ku nos ta bai drenta den dje. Nos ta bai drenta den dje huntu, ruman. Ke pa rumannan haña e siñansanan aki, komprondé nan bon. Gloria na Dios. Laga mi bes un tiki orashon pa mi ruman. Dios bendiciona mi rumannan. Mi ta bes orashon ora. Mi ta bin un be mi ta bai. Para, mi ta bin un be ruman. Pa mi hasi orashon. No bai, no bai. Tene otro. Esta bon, awor ku nos a kuminsá e banke orashonnan, gloria na Dios, aleluya. Yes. Banke orashonnan, nos te, nos te, nos te sende, sende, nos ta bai p'e, aleluya. Gloria na Dios. Sí, mi rumannan. Aleluya, la mi toka un adorashon poderoso. Mi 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 toka mi toka un adorashon. Mi toka un adorashon awor aki hopi poderoso. Aleluya. Gloria na Dios. Tata danki Señor por cada ruman. Aleluya. Tende adorashon ki. Nos a start nos ku kos un adorashon tremendo awor ku nos mi ta resa pa tur hende awe ta awe awe nan ta bisa koningsdag e koning di e pais aki pero nos rei di tur reinan aleluya si nos rei Jesus laga nos bai den un adorashon tremendo awor aki pampe aleluya ta ke zona den bo kas aleluya gloria a Dios. Danki Señor oh Dios gloria aleluya beinta aki Señor poderoso bo ta Dios aleluya si Señor aleluya. Let's go and spread the word. Danki Tata oh Dios Like palabra Jesus di Dios face to face. yes Santo Dios. Wherever two or three is gathered, we know God is in the place. Aleluya. Danki Señor. You can't walk with God and be concerned about someone's Aleluya. race. None of us would even be here if it wasn't for God's mercy and grace. Can we just tear down the walls Basha muraya na of abou. the church E muraya di building? misa. Go E, e, e out in the palabra ta bisa, streets basha e and muraya na abou di preach iglesia, laga nos to sali pa all of pafó. God's Sali fe den children. lokual ku Can bo we ta bará just den dje. tear Sali fe down lokual the ku bo ta será walls den dje. Pa nos bai e of the pueblo mester e church sanashon. E building? pueblo Go mester ta out liber, in the rumannan. streets Laga nos and komprondé e preach tempu ta to serka. all of Aleluya! God's Gloria children. na You Dios. walk Sí, around Señor. acting Poderoso bo ta, Dios. like the Aleluya. homeless don't exist. If you only fellowship with your people, that's a sign of being prejudiced. It's better to step out on faith than it is to take a risk. It's Aleluya. better to Danki, fast Tata. and pray Danki, than Señor. it is to Laga bo make poder. a Awor ku mi wish. ta bèk Can we orashon pa tur just hende, tear yama bo ser down kerí nan, the yama bo ser walls kerí nan. Awe tur hende of ta na the kas, yama church bo ser kerí pa bin building? tuma su Go orashon. out in the Pa drenta streets siman i and bendishoná, preach aleluya. Awe ku nos ta to bai all pero of man tur God's tur nos ta children. komprendé Can kaba we di Spiritu just di tear Dios ku down ta the nos mes, walls aleluya. Laga Spiritu di Dios of the manifestá, church posishoná su mes, building? Go aleluya. out in the streets Aleluya. and preach Gloria na Dios. to all of God's children. It's not enough to go to church just one day per week. Sa tur You kos abou. barely read your Bible acting Papia, sa like tur you kos abou, have the aleluya. spirit to speak. Sa tur In kos the abou, tur kos. old days, the Ten ta saints ten, would ten ta ten e temporada ki anoint yen each yen other's ku poder feet. And in the Spiritu di Dios Bible, ministra Jesus den bo bida. spent Aleluya. most of his Tremendo. time in the Gloria na Dios. street. Can we just tear Kènes no down kai, the Dios bendishoná walls bo. Ten tot saints of the church sacerdotenan, aleluya. building? Te Go bravo sa out in ruman, the dia 25 streets di dia and 25 di juli ta preach serka, aleluya. to all of Gloria na God's Dios. Si children. Can Señor. we just tear Santu bo down ta, the Spiritu walls Santu di Dios. Posishoná of den the mente ki, church aleluya. building? Ruman Go Chanel ku ta out in the bendishoná. streets Ruman Rutmila and Medani tambe. Gloria preach di Dios. to all Indira of Ato, God's gloria na Dios. children. Profeta, bo te. Yes, I Nos ta calling bai hasi to orashon. give Yama bo próhimo, yama bo ser kerí nan bini. people what Pasobra mi they te kuminsá need. resa pa tur hende. Awor ki tur It's tur our hende na kas, job to go nos ta bai out resa. Ban resa. and plant Menshoná as nòmber many pasobra e tempu ki nos laga seeds. Yes, niun I hende ku ta calling ser to kerí di give nos nan alma bai pèrdí. Nos ta people resa what pa nan. they Beibel ta bisa resa pa bo próhimo, need. pa bo ta It's our bendishoná i pa job to e go gloria di out Dios ku pa tur den and spiritu bèrdat den plant as manifestá many dor di bo den tur su seeds. bida. Can Aleluya. we just tear down the walls? Basha e murayanan di misa. Turn down the walls from the church. Asina kantika e adorashon di Turn down the walls from the church. Turn down the walls from the church. Aleluya. Basha e murayanan di iglesia na abou. Aleluya. Gloria na Dios. Si, Señor. Si, Señor. Tremendo yu. Aleluya. Gloria na Dios. Dios no por. Hende no por. Aleluya. Aleluya. Ei ta tremendo Dios ta. Locual cu Dios haci, hende no por haci. Amen. Gloria na Dios. Tata dispa danki Señor oh Dios pa un purificacion completo. Aleluya. Laga mi haci oracion awor aki pa tur nos rumannan. Nos ta bai den oracion. Tata danki Señor. Danki Tata. Danki Tata oh Dios. Nos ta bini cu nos ruman ne mente ke mente trepa Señor ta bini cu nos ruman Marisa hoy. Aleluya. Gloria na Dios Tata Marisa hoy den mente aki Señor oh Dios. Marisa hoy Tata oh Dios di gloria 27 april aki hunto cu nos. Dilanti e trono di Dios Señor Dios dilanti bo trono Señor oh Dios ta engrandecendo bo nomber. Na bo tur honor y gloria. Pidiendo Señor oh Dios pa bo Spiritu Santo bin biba den djanto manifesta Señor oh Dios pa den e meinte ki Señor oh Dios en bin pasa so el bin pa su yunan su nietonan Señor oh Dios su ser kerinan to tur ku ta ronti dje Gloria na Dios Tata bo poder ku ta manifesta den meinte ki Tata den bida oh Dios Tata di bida di Mariska Mariska Hoy ku a bini huntu ku nos Señor oh Dios pa engrandesendo bo nomber pasobra bo ta su panti cada dia E sa, Señor, o Dios, huntu ku su rumannan tur den unidat i un akuerdo, Bo gloria, Bo poder lo manifestá tur di dje den tur ku ta rònt di dje. Aleluya! Danki, Tata, o Dios, nos tur ta bin den Delft. Serka nos ruman Maris Hoyenda nos ta grita na Dios, Tata, danki, Señor. Danki, Tata, o Dios, pa bida di Maris Hoy. Danki, Tata, o Dios, ta Bo poder den su bida. Danki, o Dios, ku ta Bo gloria. Danki, o Dios, tur kos p'e, Señor, o Dios. Danki, o Dios, p'e sanashonnan ku ta tumando lugá. Danki, o Dios, pa refreshment di Spiritu Santu den su kas. Gloria na Dios, Tata mainta ki Marisol i bo kas i bo yunan, bo nietonan tur ta bendishoná. Tata, nos ta bin ku nos ruman Ruth Mila Medani La Cruz Botey. Haleluya! Danki Tata, o Dios, pa bini Ruth Mila Medani La Cruz den mainta ki, Señor, o Dios, 27 di aprel. Huntu ku su rumannan tur den unidat riba akuerdo, Tata, pa su pan di kada dia. Ku ta Bo presensia, Señor, o Dios, Tata, pasobra Tata eliminá Bo tur honor i gloria, pasobra e sa kaba, Señor, o Dios, tur kos ta di Bo, i tur lokual ku Bo kuminsá den su bida, o Señor, o Dios, nunka por keda na mitar. E mainta aki, Señor, o Dios, Ruth Mila Medani La Cruz huntu ku nos, O Dios di gloria, engrandesendo Bo nomber. Na Bo tur honor i gloria. Kaminda Bo poder tin ku manifestá dor di dje. Nos tur huntu, Señor, o Dios, den unidat i un akuerdo, o Dios Tata, den Den Helder, gritando na Dios Tata, Danki, Señor, o Dios, pa bida Ruth Miller Medani La Cruz. Danki, Señor, o Dios, pa bida su yunan, su nietunan, su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, bo boluntat via dje, Señor, o Dios, den bida su kasá Mustafa. Danki, o Dios, e palabra, e poder, o Dios, di bo ku ta ministrá, manifestando, yega un kaminda mande nun por yega. Danki, Tata, o Dios, ku ta bo palabra ta tur kos den e nòmber di Yeshua Mashiach, e mainta aki, e mainta aki, o Dios, ministrá sabiduria i konosementu, o Dios, profundidat di bo palabra, su yunan, su nietonan tur, o Dios, Tata, kapando e luna di aprel aki drenta un luna di mei bendishoná, drenta un luna di mei, o Dios, bo poder, o Dios, i bo lus resplandesé riba nan bida den nòmber di Yeshua, den nòmber di Cristo Hesus, e mainta ki tin un poder, e mainta ki, o Dios, Ruth Miller Medani, o Dios, tur e famia La Cruznan, tur un dia lo dobla pasobra asina ki ta perseverá. Nan a komprondé ku spiritu di Dios ta di apart. Nan a komprondé ku spiritu di Dios ta limpa anto puru. Anto pa bo risibí bo mester den spiritu di bèrdat anto perseverá den fe. Aleluya! Gloria na Dios Tata mente ki bo ta bendishoná nos ruman stimá. Aleluya! Gloria na Dios Tata mente ki ta nos ta pin huntu Señor o Dios pa nos ruman tambe. Indira Hato, aleluya, gloria na Dios Tata, Indira Hato den e mente aki, e mente aki Señor, oh Dios, bendiciona, e mente aki Señor, oh Dios Tata, guia dor e Spiritu Santo den e 27 di april aki, guia dor e Spiritu Santo biniendo cu su rumannan tur den unidad y un acuerdo, pasobra mi sa, oh Dios, caminda dos of tres sa eynan tin e poder, e sa Señor, oh Dios Tata, cu ta e porta. Tur dia dilanti Bo den Bo presencia, Señor, oh Dios, den unidad y un acuerdo, Señor, oh Dios. Dios, pa bo ministrá tur di dje miri su yunan ku su nietnan ser krian tur ku ta rònt di dje. Tata mainta ki, o Dios di gloria, profeta Indira ta huntu ku nos, Tata, Tata komo un kanal di nos tur na Arnhem huntu ku ne gritando na Dios, Tata, danki Señor. Danki Tata, o Dios, pa bo boluntat, danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu, danki, o Dios, lokual nan tur ku bo a kuminsá den su bida, danki, o Dios, Tata, pa su, o Tata, tur ku ta rònt dje li haña un risibí un toke spesial den e nòmber di Cristo Hesus. E mainta aki, e mainta aki ta tremendo, e mainta aki ta bendishoná, e mainta aki ta bo palabra, Señor, o Dios, ta prioridat, e mainta aki ta sabiduria i konosementu. Gloria na Dios, Tata, e pas ka reina den su kas. Gloria na Dios. Tata, oh Dios, su yunan ku su nietonan, oh Dios, danki, oh Dios, su ministerio, oh Dios, lo, lo engrandesé, oh Dios, manera santu di laman, su ministerio lo engrandesé manera e streanan den shelu. Danki, oh Dios, pa tur, oh Dios, ku ta someté nan mes, oh Dios, pa e Spiritu di Dios ku ta ministrá dor di Indira den kada un di nan den Arnhem. Danki, oh Dios, Tata, pa un den tur aspekto di su bida, oh Dios, e ta bendishoná. Gloria na Dios Tata Indira te meinta ki oh Dios 27 di aprel e djaluna ki oh Dios Tata bo tine bendiciona bo tin e palabra di Dios ta koba ira bibu den bo ta di laga laga Dios papia laga Dios papia na bo pastor laga Dios papia na bo pastor bo pastor di kas oh Dios ku te kabes ku te kabes oh Dios Tata ku e tin e vision e tin e vision oh Dios Tata pa bo sostene e vision den e nomber di Cristo Jesus Indira Dios ta bon. Dios su milager ta na kaminda, e gloria di Dios ta ministrá. Algu ta bai sosodé, un palabra profétiko a ser papiá. Risibié pasobra e ta na kaminda, aleluya. Gloria na Dios, un dia bendishoná pa bindira, aleluya. Gloria na Dios, Tata, e mainta aki nos ta sali p'e Arnhem, nos ta bai den Den Helder serka nos ruman Filomena Bernardina, aleluya. Gloria na Dios, Filomena Bernardina mainta aki huntu ku nos, Tata, huntu ku nos, Tata, hamber i set. Hamber i set na bo presensia, na bo presensia, o Dios, ku ta su pan di kada dia, o Dios, pasobra mi Tata e sa ku tabata Dios Todopoderoso, e sa ku tabata bai su dilanti, e sa ku ta bo boluntat, e sa, Señor, o Dios, Tata, o Tata, lokual ku bo kuminsá, nunka por keda na mitar, o Dios di gloria, e mainta aki, e mainta aki, o Dios, nos ta engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra nos rumannan tur ta den unidat i un akuerdo, anto Filomeno Bernardino tambe, o Dios, komo un porta. Pa bo ministrá tur di dje, o Dios, Tata, i nos tur einan, o Dios, komo un peleton, o Dios, den spiritu di bèrdat ta grita na Dios, Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa e spiritu di, pa e spiritu, o Dios di gloria. Ministrá, Señor, o Dios, ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ministrá sabiduria, ministrá konosementu, Ministrá lokual ke por, o Dios, den momento ki Ruth Filomena Bernardino shelu ta abrí, hangre ta subi ba papia na Dios, papia na Dios tur dia, pasobra den unidat no a kuer tur mainta Dios tin algu nobo, tur mainta Dios ta ministrá, tur mainta Dios su misericordia ku kuminsá nobo nobo, gloria na Dios Tata e mainta ki Filomena, un dia bendishoná pa bo, un dia di un dia bendishoná pa bo, laga sigui laga e palabra di Dios keda prioridat den bo bida tur mainta, aleluya. Gloria na Señor, oh Dios, Filomena Bernardino, salve Filomena, nos ta curi bai, oh Dios, na nos ta curi bai Enschede, seca nos ruman Randolph Sanchez, Tanista Prudencia, aleluya, Gloria na Dios, Randolph Sanchez, Tanista Prudencia, oh Dios, guiado dor Spiritu Santo, e 27 di april junto cu nos djaluna, cuminsa su siman bendiciona, haciendo, oh Dios, cumpliendo, oh Dios, cu tur cos cu ta di bo. Gloria na Dios, Tata, e mente ki ta tremendo, e mente ki, oh Dios, ta bo poder, e mente ki ta gloria di Dios, e mente ki ta Dios ta cuminsa tur cos den e nomber di Cristis, di Cristo Jesus, oh Dios, den Dolf Senchi, hunto cu nos, Señor, oh Dios, Tata, sometendo su mes na bo palabra, na bo Spiritu Santo, na e unidad, un acuerdo, oh Dios, engrandecendo bo nomber, na bo tur honor y gloria, anto nos tur. Nos tur, oh Dios, na paret bistí komo un ehérsito soldatnan den spiritu di bèrdat den e mente ki den den Enschede gritando na Dios spiritual, aleluya! Tata danki, oh Dios, pa bini den Dolf Sanchez Danista Prudencia. Danki pa bini salú, danki pa su yunan, su nietunan, oh Dios. Danki, oh Dios, ta bo boluntat, ta boluntat, Señor. Danki, oh Dios, lokual ku bo kuminsá. Nunka por keda na mitar. Danki, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu, ka kia ruman ki, oh Dios, i transform'é kompletu. Danki, oh Dios, su kaminada diariamente, oh Dios, ta den bo presensia. Danki, oh Dios, ta abo ta e Dios ku ta ministrá poderoso. Bendishoná ta. Rendolf Senche me inte kita oh Dios, kabini unto ku nos Tata oh Tata ora pa risibi, pa bin oh Dios komo saserdote, Tata tanki oh Dios profundidad di bo palabra ku lo ser revela, tanki oh Dios pa lokual nan ke komprende ke siña ku ta di bo den e nomber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta Rendolf. E mainta ki e palabra di Dios a bira biba anto ministrá yega un kaminda manden un por yega den e nòmber di Cristo Jesus. E mainta ki Tata danki, danki pa bo gloria, danki pa bo poder, danki o Dios Tata Randolfo, Dios famia Estanista, famia Prudencia, famia Osenchi, tur o Dios di Alemania, di Arnhem, Alemania, di Arnhem, di Enschede, den Rotterdam, Spijkenisse, den Amsterdam, o Dios, den Sharo kompleto, Piscaderaweg. Gloria na Dios, Lendala, un luz ta resplandece den mente di bo bida. Ricibi locual cu Dios tin pa bo, aleluya. Gloria na Dios, Tata nos salve, Rendolf, nos ta bay, oh Dios, Sint Maarten, nos ta bay Sint Maarten cu nos ruman Wendel today, aleluya, Wendel, gloria na Dios, aleluya. Tata, tanki, oh Dios, pa nos ruman Wendel today den e mente aki. Danki, o Dios, Tata, mainta ki, Señor, e madrugá ki na Sint Maarten lo lanta mainta ta bo gloria. Danki, Tata, o Dios, e mainta ki Wendel today huntu ku nos, engrandesendo bo nomber, na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pasobra ta bo ta su pan di kada dia. Ta lokual ku abo kuminsá, Señor, o Dios, den su bida nunka por keda na mitar. Den e nomber di Yeshua Mashiach, mainta ki, o Dios di gloria, Wendel today huntu ku nos pa na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, nos tur. Spiritualmente ku barèt bistí, o Dios, komo un ehérsito di Dios, den spiritu di bèrdat, te na se mata ya pasobra e spiritu di Dios ta kaminda. Gloria na Dios! Gritando na Señor, Danki, Tata, o Dios, pa bida di Wendell today. Danki, Tata, o Dios, pa su kas, su trabou, o Dios, Tata, unda ke ta na se mata, o Dios, di gran kas de lora, de lora, o Dios, Marigot, subi Colbey, Pa den kei hel o Dios bai bek Elch Road pa da mi state lora bek completo su mata den nomber di Cristo Jesus government building lo sacudi ki ora cu nan mira Wendell today yega den nomber di Cristo Jesus e poder e autoridad cu tin bebe den dje den nomber di Cristo Jesus e mainta ki Señor o Dios bendiciona bo ta Wendell bo cas ta bendiciona bo ser keri bo yunan o Dios tur cu ta rond di bo e mainta ki ta tremendo e mainta Di ki risibi e poder di Dios, kabando luna di aprel bendishoná drentando e luna di mei, o Dios Wendel, ken por ku bo unda ku bo yega den tur aspekto di bo bida bo ta bendishoná Wendel, un dia tremendo, un dia glorioso pa bo, un dia ku bo kas ta un lus ta resplandesé, ora bo lanta meinta oki na Sint Maarten bo sa kaba Wendel, glorioso, aleluya. Dia bendiciona pa bo cas ruman a los ta bay oh Dios bay Knesa te cu nos ruman Janet Marti oh Dios di gloria Janet aleluya moro bon dia nos ruman stima gloria na Dios Tata mainta ki Janet Marti hunto cu nos tambe Tata guia dor Espiritu Santo tentende palabra di Dios ta ministra dor di nos den su bida den su cas dor di dje ta mira su yunan cu su nietonan aleluya Señor oh Dios pasa bo unshon riba dje Tata tanki oh Dios e mainta ki E mente ki ta glorioso, e mente ki tin un poder, oh Dios, Janet sa, oh Dios, den unidad un acuerdo, tin un poder tremendo, gloria na Dios Tata, e mente ki Janet, Janet hunto cu nos, Señor, oh Dios, engrandecendo bo nomber, anto nos tur, oh Dios, sali fe Sint Maarten, seca Wendell today, biniendo den Spijkenis, oh Dios, gritando na Dios Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman Janet. Danki Tata pa bida i salú. Danki pa su yunan, su nietonan, su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, pa e palabra ku bo dun'é, ku bo ku e palabra profétiko ku el a risibí den wikènt. Danki, Tata, o Dios, Tata, pa famia Francisco, tur su famia Marti, o Dios, tur ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, Tata, pa bida i salú. Danki, o Dios, profundidat di bo palabra den su bida. Danki, o Dios, e poder djariba ku ta ministrá tur den ministerio aki. Kabasha tur fòrti desigual bo, kabasha tur yugo desigual bo. Kapas tur lokual kumta di Dios ku ke bini den bo direkshon trabou kompletu den e nòmber di Cristo Hesus. Señor o Dios, ministrá, ministrá bo bèrdat, ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ministrá tur kos ku ta di bo den e nòmber di Yeshua. E mainta aki, o Dios, bendishoná ta nos ruman Janet, o Dios, Janet. Gloria na Dios, Janet, oh Dios, un palabra pa bo. Sigui bo perseverá pasobra tin algu tremendo pa bo. Promesa di Dios nan ta leu. Bo fieldat Dios a mir'é. Bo perseverans Dios a mir'é. Ba bo ta Dios dilanti tur kos, Dios ta bai yena bo bida awor aki, hasi bo bida ku okupá. Danki Tata pa e pastor ku tin ku bini su bida. Danki o Dios Tata pa e unidat di un spiritu. Danki o Dios pa e spiritu obedensia ku e ruman ki tin. Tata ku bo ta yena tur su deseonan di su kurason o Dios di gloria aleluya. Bendishoná bo ta Janet e mainta aki. E mainta ki sigui bo perseverá pasobra Dios tin algu tremendo pa bo. Na kaminda ta aleluya. So Dios ta laga su yunan de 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 no Dios no Dios stima bo aleluya. Un dia bendishoná pa bo ruman. Nos ta yega serka nos ruman Sandra aleluya bo t'ei. Gloria na Dios Tata Sandra e mainta aki. Sandra damos te mente ki ruman huntu ku nos, engrandesendo Dios su nomber, gritando na Dios, Tata tanki o Dios Tata, 27 di aprel aki, kapando e luna di aprel, Sandra tambe komprondé o Dios ku ta Dios ta tur kos, Alfa i Omega, Dios ta poder, Dios ta tuma dje meinta, Dios ta o Dios tur kos, aleluya, gloria na Dios Tata e meinta aki, Sandra damos huntu ku nos, Tata komo un porta, e palabra ministrá tur di dje, o Dios yega, o Dios te kaminda manden nun por yega, pa e trabou grandi di Dios pasa den su bida, o Tata tanki, o Dios Sandra huntu ku nos den meinta ki Tata banabo tur honor i gloria komo su pan di kada dia, ku ta bo prioridat, ku ta bo palabra ku ta prioridat den su bida, o Dios e sa e kaminda nobo ke lo kuminsá ki ta bendishoná e kanal ke ta tuma parti dje ki ta bendishoná pasobra e bèrdat ta ser ministrá tur e kanal i ke lo yega pasa tur fòrti desigual abou. Transforma tur cos punta di Dios, aleluya. Gloria na Dios Tata mainta ki Sandra andamos hunto cu nos, nos tur oh Dios te caminda ta den Dordrecht-nan oh Dios gritando na Dios. Sandra bo sa caba nos ta bin cu paret bisti como un ehercito un sescuadron spiritual nada nada bo stroba nos di yama bo nomber na Dios pasobra nos tur ta delante trono den unidad un acuerdo Bijbel ta bisa caminda Dos of tres ta einan Spiritu di Dios, e Spiritu ta guia nos tur. Nos tur ta huntu spiritual, poder tin, nos ta grita na Dios, Bo nomber a bo ki Tata, danki Señor, oh Dios, pa mi di Sandra Adamos. Danki Tata, oh Dios, Sandra Adamos huntu ku nos entregando, entregando, oh Dios, Tata, tur kos entrega total. Sandra, oh Dios, danki pa mi di salud. Danki, oh Dios, pa su yunan, su nietunan, oh Dios, bo su ministerio, oh Dios, tur lokual ku bo kuminsá den su bida. Danki, oh Dios, Sandra, oh Dios, profundidat di bo palabra ser revelá den su bida. Danki, oh Dios, pa un guia spiritual den e dia djawe den bida di Sandra. Danki, oh Dios, lokual ku bo kuminsá den bida di Sandra nunka por keda na mitar. Bendishoná ta Sandra den mainta aki. E palabra di Dios ta bira bibu. E palabra di Dios ta grandi. E palabra di Dios ta poderoso. Aleluya! Gloria na Dios. Tata, e mainta aki ta tremendo. E mainta aki ta bendishoná. E mainta aki e palabra di Dios ta bira bibu anto ministrá di un manera supernatural. O Tata, bendishoná ta Sandra den mainta aki, Señor, o Dios, Tata, su kas i su yunan, Señor, o Dios, su e boluntat di bo kompletu. O Dios, kaminda ta awo ki shelu ta brí. Angel ta subi ba papia ku Dios pasobra nos tur ta huntu den orashon. Nos tur, o Dios, ta den unidat i un akuerdo. Nos tur, o Dios, ta guiá dor e Spiritu Santu. Permiti Dios ministrá den bo bida. Permiti Dios yega un kaminda bo konosé. Permiti Dios buta bo un kaminda ku ta imposibel ta bira posibel, invesibel ta bira kosnan ku bo tin ku mira. Pasobra e fe di bo kuminsá krese. E kaminda ku bo ta deseá i kana riba dje ta habrí pa bo kaba. Kaminda tin un boluntat. Dios ta buta un kaminda pa bo kanda riba dje. Sandra, bo ta tremendo. Bo ta bendishoná, anto bo ta kumba kuminsá yena. Aleluya! Gloria na Dios Tata e mainta aki. E mainta aki, o Dios, bo ta bendishoná. E mainta aki, Tata, nos ta sali, o Dios, bendishoná bo ta. Aleluya! Gloria na Dios, Sandra bendiciona bo ta nos ta bin cu nos ruman Juni, Ronald Os Hortensia bo ta ey Juni, Aleluya tata thank you Dios pa bida di nos ruman sacerdote Juni Hortensia Aleluya Gloria na Dios tata Juni den e mente ki hunto cu nos engrandecendo bo nomber da bo tur honor y gloria paso tin poder tin algo nobo sosode e dia djawe e 27 di april cabando e luna ki di april aki yen yen o Dios tur pasado dera. Buskando e kaminda nobo, hamber i set p'e gloria, hamber i set p'e Dios su presensia. Tata, e mainta ki, o Dios, ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ministrá kosnan ku ta di bo. Laga Juni komprondé, o Dios, awor ta e momentu prioridat, awor ta e momentu, e tempu apropiá. Gloria na Dios Tata, e mainta ki Juni huntu ku nos Tata, engrandesendo bo nòmber, pa bo tur honor i gloria, pasobra Tata tin un poder. Tin algu nobo, tin algu tremendo a sosodé mainta ki, oh Dios di gloria, bendishoná ta Juni, ta Juni nos ruman, Señor, oh Dios, huntu ku nos, engrandesendo bo nòmber, pa bo tur honor i gloria. Danki Tata, oh Dios, nos tur, oh Dios, sa ku Juni ta tremendo, pasobra el a para firme ate huntu ku nos tur dia. Tata, oh Dios, bendishoné den tur aspekto di su bida, bendishoné unda ku e ta, Señor, oh Dios, laga e mira bo gloria, laga e konosé bo mas djaserka. Bendishoná Juni ta, oh Dios, su yunan, su ser kerí en su kas, oh Dios, e kaminda ke lo kuminsá kana nobo, e kaminda ke ta ta sende sende, aleluya, ta ta ministrá, ministrá den su bida. Laga e konosé bo mas djaserka, laga kosnan nobo sosodé, lokualnan, oh Dios, ku no ta di bo, Señor, oh Dios, kita nan fo'i su bida. Laga Juni Hortensia komprondé bo mas djaserka, laga Juni sa, oh Dios, e palabra di Dios a bira bibu. Permiti Dios yega un kaminda ku bo no konosé. Permiti Dios Juni bai profundo den bo bida. Permiti Dios kebra tur yugo desigual. Permiti Dios basha tur forte robes bo. Permiti Dios, permiti Dios seka bo, sera tur kos. Anto palabra so ku sali for bo boka ta si anto amen. Anto pa bo kuminsa mira e kosnan spiritual bek. Pa bo kuminsa tende di Dios mas skerpi. Pa bo pa bo kuminsa lombra bek manera Moises. Spil spil. Aleluya. Bendishona bo ta Junior Tense mente aki. E mente ke palabra di Dios ta bibu. E mente ke palabra di Dios ta mas tur forte bou gloria na Dios Tony. Un dia bendiciona papa aleluya. Tene duro na Dios mi ruman aleluya. Gloria na Dios si Señor. Danki Tata oh Dios pa e boluntad e palabra di bo ku ta bibu aleluya. Danki Tata oh Dios Tata ku tabata papia ta Dios ta papia no ta hende ta papia den bida di Juni aleluya. Tende di Dios. Gloria na Dios Tata nos ta bin ku nos ruman Shudela na Shudela bo tei Gloria na Dios Tata mi ainda ki Shudela huntu ku nos engrandesendo bo nomber na bo tur honor i gloria pasobra e poder ta grandi e poder ta di Dios Dios ta ministra tremendo Dios ta bai profundo Tata mi ainda ki Shudela oh Dios presentando Cristo den su kas den bida di Sharemi den bida di Sem nan tres hunto Dios den Amsterdam kaminda tei Tata bo poder ta grandi Tata ministra oh Dios pasobra Shudela bin ku hamber ku set. O Dios Tata, pa hamber ku otro, pa kosnan di abo, kosnan nobo. E luna aprel ka bay bendishoná, pero o Dios, e keda en mei, kosnan bay mas lus, e lus, e lus ministrá, e lus, o Dios di abo, den e nomber di Cristo Jesus, e meinte aki, e meinte aki ta tremendo, e meinte aki ta glorioso, e meinte aki e palabra di Dios ta grandi, den nomber di Cristo Jesus, Tata, ministrá, ministrá bo poder, Dios. Ministrá bo gloria, ministrá tur kos ku ta di bo Tata i mente ki Tata, ta bo ta Dios Todopoderoso, ta bo ta Dios lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Tata, ministrá, ministrá bo poder, ministrá bo grasia, ministrá tur kos ku ta di bo, Dios di gloria. Laga nos bini den adorashon ki bèk, e adorashon pasa tur fòrte abou. Pampe, pampe, aleluya, pampe den saka, oh gloria, aleluya, laga e bini. Laga sona den bo kas, laga sona, aleluya. Tende, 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 tende. Pas'e bo, aleluya. Gloria na Dios, ministra Señor. Ta abo ta Dios Todopoderoso, abo so por kuminsá, abo por kuminsá tur kos. Laga e adorashon ministra. Pasa tur muraya abou, tur muraya ku ta stroba, lag'e pasa abou. Papia ku Dios. Tende, tende e letranan ku bo ta sa ki Dios ke men yuda. Basta wou. Di sinta den iglesia. Aleluya! Gloria na Dios! Ministra, Señor, oh Dios. Ta bo poder, ta bo poder. Aleluya! Hende tur dia i bendiciona bo ta aleluya. Aleluya. E e adoracion ke pasa hopi forte bou. Ora ku ma tende e pidi aleluya. Pasa na bou. Pasa na bou. Aleluya. Yes. Oh Dios. Pasa na bou. Pasa tur muraya bou. Aleluya. Aleluya. Pasa na bou, Señor. Danki, Señor. Like the Aleluya. homeless don't exist. Danki, If you Señor. only fellowship with your Aleluya. people, that's a sign of being Aleluya. prejudiced. Oh It's Dios. better to step out on Oh faith Dios. than it Sí, Señor. is to take a risk. Aleluya. It's better to fast and pray Aleluya. than Yes. it is to Pasa make na a abou. Tur. wish. Can we just tear down the walls Tur abou. of the church building? Go out in the streets and preach Pasa tur kos abou. to all of Aleluya. God's children. Can we just tear down Pasa tur kos the abou. Aleluya. Pasa tur of the kos abou, church Señor. building? E muraya di iglesia nan pasa na abou. Ben nan kana pafó. Awor ku ora pa kana pafó. Kana pafó. Pe alma nan. Nos ta den e último tempu. Tin mas tempu awor aki. Just one day per week. Aleluya. You barely read your Bible acting like you have the spirit to speak. Gloria na Dios, mi Señor. Days the saints Ministra, would oh Dios. anoint Ministra, each Señor. other's feet. Ministra And den in bo the pueblo. Bible, Jesus spent most of his time in the Gloria na Dios. street. Can we Hallelujah. just tear down the walls Tur muraya nan tin ku kai. of the church building? Go out in the streets and Den kaya wo. preach Bai den kaya wo. to all Awor ku of ta den God's kaya bo mester children. ta. Can we Awe ta just koningsdag tear bai den down the kaya ku bo flyer ku bo kosnan. of the church building? Go out in the streets and preach to all of Aleluya. God's Wendel, bendishoná bo children. talaga oracion ki Yes, I sona come den in bo to kas, give Wendel. Den bo momento pasobra. people Basta what they pa sinta den muraya need. nan di kas wo. It's our job to go out oh, and Nan den plant as kaya wo, ruman. many Aleluya. Gloria na Dios. It's our calling to give Aleluya. people Gloria na what Dios. they need. Poder ta grandi. It's our Tin wega job mas, to tin go tempu out mas pa nos pèrdè, and rumannan. Ban plant as serio. many Awor ku nos seeds. tin Can último we tempu. just tear Último down the tempu. Nos tin revelashon ku ta bai drenta. of E the susto ku church nos warda di building? p'e. Go No tin out wega in the mas awor aki. streets Ban and serio. Nos ta tende preach koi kèns mas. to Nos ta tende all of spiritu di God's Dios so. children. Can we? Nos ta tende spiritu di Dios so. Nos ta tende spiritu di Dios so. E poder ta bin. E adorashon ta fuerte. Awor ku muraya di iglesia nan ta basha abou. Ta koi kèns tur hende ta sinta tende henter ai. Keda meskos nada un sosodé problema ta bira mas grandi. E awor ki mi a basha nan abou ban Let's den go and kaya. spread the Ban word den kaya bèk awor. like Jesus face Ban to den kaya face. bèk awor. Nos ta nos ta Wherever tende two koi or three kèns is man. gathered, we know God is in the place. Dios ta meimei. Aleluya. You can't walk with God and be concerned about someone's race. None of us would even be here Aleluya. if it wasn't for God's mercy and grace. Can we just tear Gloria na Dios down pa the su grasia. walls of the church building? Go out in the streets and preach to all of God's Claro, nos children. ta resa pa Can nan. we just Nos tear ta resa pa nan, down the Wendel. walls Nos ta resa pa nan. of the church Nan ta building? sirbi e Go rei robes. out E in the rei. streets E rei and robes nan ta sirbi. Nos ta sirbi e preach rei. E to rei all of celestial. God's E rei riba children. tur You reina. walk Yeshua around Mashiach. acting Aleluya. Gloria na Dios. like the homeless don't exist. If you only fellowship with your people, that's a sign of being prejudiced. Aleluya. It's better to step out on faith Gloria na Dios. than it is to Santo, take santo, a santo risk. bo ta, It's Señor. better to Ministra. fast and pray Pasa tur muraya than abou. it E is to muraya di make a iglesia nan ku tur wish. hende bai Can we ku ta bai just sinta den tear djadumingu. down the walls Sinta, sinta, debe sali bai kap, of bole the bin. church Nee, pasa building? na abou. Go out in the Dios ta papia streets ki ruman and tende wo. preach Pasa nan abou, bai to go all of out in the God's street and children. preach. Can Ban we den kaya just bo tear papia ku Dios down awe the bo ta klapia koi. walls of the church building? Hallelujah. Go out in the streets Ah, ban den and kaya wo. preach to Santo all of Dios. God's children. It's not enough to go to church just one day. per week. You Aleluya. barely read your Bible acting like you Aleluya. have the spirit to speak. Gloria In na the Dios. old days, the Poderoso. saints would Papia Dios, papia Dios. anoint each other's feet. And in the Aleluya. Bible, Jesus spent Aleluya. most of his time in the street. Can we just tear down the walls? Oh, of the E muraya church bo, tur building. muraya. Go out in the streets Ay, den and kaya. Den preach kaya bo to mester ta. all of God's children. Den Can we kaya bo just mester ta. tear Den down the kaya. walls? Oh, of the church building. Go out in the streets and preach. Aleluya. Oh, to all of God's children. Oh, it's our calling Tan- to give Aleluya. people what they need. Santo It's Dios. our job to go out oh, and plant as Santo. many seeds. It's our calling to give people what they need. It's our job to go Ura ba ba out ba te te re be si and a ta ra ba plant sonto. as many Yes. seeds. Can we just tear Oh down the Dios. walls? Aleluya. Oh, of the Aleluya. church Tata ba building. batanabo, Go batanabo. out in the streets Necesa. and Ora preach ba santo oh, to robo all te of te. God's children. Can we just tear down the wall? Whoa, of the church building. Go out in the streets and preach oh, to all of Santo robo. God's children. Aleluya. Esta bo, gloria na Dios. Tur costa pasa bawabe. Aleluya. Yes. Yes, sí, Señor, oh Dios, aleluya. Gloria na Dios, Tata, nos ta bin ku nos ruman. Nos ta bin ku nos ruman, oh Dios. Ora ba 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 sente, aleluya. Nos ruman Ruthmila. Ruthmila Pers. Ruthmila Pers, botella, aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki Señor. Danki Tata, oh Dios, nos tur huntu. Tata, oh Dios, tiene Dordrecht, ku nos ruman Ruthmila Pers. Engrandeciendo bo nomber, na bo tur honor i gloria, paso tin un poder, tin un gracia, tin algo tremendo. Oh Tata, Ruthmila Pers, huntu ku nos, engrandeciendo bo nomber. Na bo tur honor i gloria, Tata, bo ta Dios, lokual ku bo kuminsá. Nunka por keda na mitar. Danki Tata, e mainta ku ta bendishoná. E mainta ku, oh Dios, tin algo apart. E mainta ku Tata, lokual ku bo kuminsá, oh Dios, den bida di Ruthmila, oh Dios, pasobra. E tin hamber ku set. E tin ke konosé bo mas di serka. Ruthmila ke sa, Señor, oh Dios, Tata, bo a kuminsá algo un poko na mitar. Den nòmber di Kristu Hesus, e mainta ku Ruthmila Pers huntu ku nos engrandesiendo bo nòmber. Na bo tur honor i gloria i grita na bo Tata, danki Señor. Danki Tata, oh Dios, pa nos ruman Ruthmila Pers. Danki Tata, oh Dios, pa su bida i salú. Danki, oh Dios, Tata, pa tur lokual ku ta di bo, Dios, ta dependé na e mes ke para firme. Anto, Tata, entrega total. Danki, oh Dios, Tata, kaminda ku lo kuminsá kanta un kaminda bendishoná. Danki, oh Dios, pa su yunan, su nietonan, su kas, oh Dios, Tata, bo boluntat kompleto. Riba e 27 di aprel, oh Dios, kabando e luna di aprel i bai drenta un luna di mei yen yen di gloria, yen yen di kos bon, yen yen di poder, yen yen, oh Dios, di fe, oh Dios, di un spiritu di perseveransia, oh Dios, di gloria, aleluya. Danki, oh Dios, Tata, oh Dios, tur lokual ku ta kumpli kuné, oh Dios, ta bo boluntat. I tur redo, tur fòrti, oh Dios, tur kos robes, oh Dios, Tata, e momentu aki, den unidat, un akuerdo, nan ta ser kondená den e nòmber di Kristu Hesus, bai tera seku, aleluya. Gloria na Dios Tata, bendishoná ta Ruthmila Pers, un dia bendishoná pa bo, oh Dios di gloria, nos Salvedor, trèk nos ta bai, oh Dios, trachten, seka popi pa popi pasial, aleluya. Popi bo ta di Rotterdam ainda, gloria na Dios, bo ta den Hoogvliet ainda, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, nos yama bo danki, oh Dios, bo Spiritu Santu, ku a guia popi bini huntu ku nos den unidat, bo ta tin un akuerdo Ku su rumannan, Señor o Dios, pasobra pòp Isai a komprendé ku tin algu tin ku sosodé. Pòp Isa, Señor o Dios, Tata, o Dios, Tata, e tambe ta wardando riba poder, e poder di abo ku tin un ministrador di dje den bida su yu Sancho. Den e nòmber di Cristo Hesus, e mainta ki pòp huntu ku nos, Tata, engrandesé. engrandesiendo bo nòmber. Na bo tur honor i gloria ku tabata prioridat su bida, o Dios, pa yega un kaminda manden un por yega. O Dios, bo bai kanda riba e kaminda ku ta bo boluntat ku ta di bo. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, bendishoná bo ta pòp e mainta aki, e painta aki, o Dios, ku e palabra di Dios a bira biba anto yega un kaminda manden un por yega den bo bida. Danki, Tata, o Dios, nos tur den den Hoogvliet, kaminda pòp i ta einan awoy, Señor, o Dios, Tata, seka soncho, o Dios, Tata. Danki, o Dios, laga bo kandela konsumidor ba kuri ku tur lokual nan kunta di Dios ku ta buska mo di stroba bida di Soncho. Den e nòmber di Kristu Hesus, spiritunan di malesa, spiritunan di doló, spiritunan, o Dios Tata, ku ta buska di bo trese enfermidat, den e nòmber di Kristu Hesus tin ku bai tera seku. I Tata, nos ta bin den unidat, un akuerdo, nos ta trese Soncho dilanti bo trono, o Dios di gloria, nos ta dekretá i deklará sanashon riba e ruman ki su bida. Un sanashon divino, Señor, o Dios. Laga bo palabra ku ser ministrá den e mente ki yega te den su totinan. Ta laga un funshon kompleto, o Dios, su kurpo kuminsá funshoná. Danki, o Dios, pa lokual ku Pòp a bisa mi, e kurpo kuminsá funshoná, anto laga mas kos. Tata, o Dios, tur órgano den su kurpa, su wesunan kuminsá funshoná den bo boluntat. Gloria na Dios, Tata, o Dios, Sancho e mente aki. E mente ki nos tur rumannan menshoná Shon Soncho su nòmber den boso orashon, o Dios, p'e risibí e sanashon divino. Dios a kuminsá funshoná kaba den su bida, pero e trabou di Dios ta kompleto, o Dios di gloria. Danki, o Dios, Soncho e mente ki, e mente ki, o Dios, risibí lokual ku Dios ta ministrá dor di nos tur den bo bida. Bo kurason ta abrí, tur lokual ku bo mama ta bin kuné riba bo. Serka bo awe ta kargá ta bin. Kada kos ku bo mama tin papia ku bo, Dios, lo bo risibi un toke speshal den kada un den kada un aspekto di bo kurpa. Bo kurpa, o Dios, ta un tèmpel di Dios. Den mi inti ki ta ta danki, o Dios, pa e orashon spesífiko ku ta yega dilanti bo ku e nòmber di Sonchi riba dje den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta. Bendishoná. Danki, Tata, ku ayera lo kuminsá kome. Awe ta kuminsá kana, e ta kuminsá kome kompleto. Antes popi kòrda bon popi e fe ku bo tin popi anto ku nos tur huntu ku bo algu grandi ta bai sosodé te p'e gloria ta p'e gloria di Dios tur e kos tin sosodé pasobra bo fe ta fuerte bo sa kon bon Dios ta pa bo i e poder di orashon den unidat tin un akuerdo un dia bendishoná pa bo aleluya kuminda sonche pa nos gloria na Dios aleluya Tata nos ta bin ku nos ruman Nathaniel Tilma Nathaniel bo t'ei aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bini Nathaniel Tilman den mente aki. Danki, Tata, oh Dios, Nathaniel Tilman tamba comprende sa, Señor, oh Dios, den Vlaardingen tin algo nobo. Danki, Tata, oh Dios, Tata Nathaniel Tilman sa, Señor, oh Dios, cu ta bo poder, cu ta bo gloria. Bendiciona bo, Tata, oh Dios, Tata Nathaniel Tilman. Ka bini pa su pan di kada di huntu ku su rumannan tur engrandesendo bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra e gloria ta di bo, e palabra ta di bo, e poder ta di bo. Aleluya! Tata Santu, bendishoná, bendishoná bo ta, Señor, o Dios Tata, tur lokual ku ta di bo, den e nòmber di Kristu Hesus, bo risibié, risibié, Nataniel. Danki pa Nataniel, su tata, su mama, su rumannan. Danki, o Dios, pa e Spiritu di Dios ku ta ministrá den bo, den bo bida awor. Danki pa Kristu ku ta huntu ku bo tur ora. Danki, o Dios Tata, pa e milager ku tin ku sosodé den su bida. Danki, o Dios, ku su kurpa lo bin funshoná kompletu. O Dios di gloria, e mainta ki, e mainta ki Tata bendishoná, o Dios di gloria. Nataniel ta, o Dios, unda ke bai, unda ke yega. Nan tin ku mira e goso di Dios den dje. Unda ke yega nan tin ku mira e Kristu ku ta biba den dje. Kiko ku e papia ta pa engrandesé Dios su nòmber. Aleluya! Un dia bendishoná, un dia tremendo pa bo, Nataniel. Anto kada bia ku bo bisa yes, tur yugo desigualnan ta basha abou. Aleluya! Gloria na Dios Tata. Nos ta bin den de Salve Vlaardingen. Nos ta bin, oh Dios, nos ta bai, oh Dios. Ruthmila, bo t'ei? Aleluya! Gloria na Dios! Nos ta bin serka Kenneth Mackay. Danki Tata, oh Dios, pa bini Kenneth Mackay den mente aki. Danki, oh Dios, Tata Kenneth Mackay huntu ku nos, Tata, pa e poder, pa e gloria, pa tur kos di awe den e nomber di Cristo Jesus, Tata, ministra, ministra e mente aki, Señor, oh Dios, den bini Kenneth Mackay, ku Kenneth Mackay a bin, oh Dios, Tata, komo, komo, oh Dios, Tata, komo un sirbidor di Bo, Pa bo ministrá tur di dje, o Dios, e palabra yega un camino man den diga pa cos nobo sosodé. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata mi hinte ki bendiciona nos ruman ta Kenneth Mackay, o Dios, cu algo nobo sosodé. Algu tremendo, Señor, oh Dios, ku bo palabra ta bibu anto, Señor, oh Dios, ku ta bo poder tremendo. Den e nòmber di Cristo, Tata, ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá, oh Dios, tur lokualnan ku ta riba den su bida. Laga bo palabra yega un kaminda, oh Dios, manda e number yega den e nòmber di Cristo Hesus, e mainta aki. Tata, oh Dios di gloria, e mainta aki. Ministrá, Tata, den mi di Kenneth, Kenneth, unda ku bo ta, unda ku bo ta ora, sali ku bo flyernan awe. Papia over di Dios, papia over di Cristo. Tin hopi hende den kaya, manera adorashon a bisa awor, tur muraya tin ku basha bou. Awe murayanan a basha bou pa tur hende bai den kaya. No bai fiesta den moye, no bai fiesta e rei dje tera aki, fiesta e rei, e rei riba tur reinan, e rei riba tur reinan. Bai parti flyer, parti flyer no papia ku e nomber di Cristo. Aleluya, gloria na Dios Tata e mainta aki. E mente ki ta glorioso, e mente ki tin un poder, e mente ki, oh Dios, kenan lo kai bendishoná bo ta. E palabra di Dios ka bira bibu, anto ministrá i manifestá den bo bida i yega den bida di bo yunan ku bo nietonan, tur bo ser kerínan tambe. Bendishoná nan tur. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor, asina ki, asina ki, oh Dios, nos ta bai den den nag. Nos ta bai serka nos ruman Evangelist Hubert Capello, aleluya! Gloria na Dios Tata me inta ki Hubert Capello huntu ku nos engrandesendo bo nomber. Tambe tur honor i gloria pasobra Hubert Capello sa, Hubert Capello sa, oh Dios, tur muraya dje iglesianan a basha abou. Awor ki no ta tempu pa sina den iglesia mas. Awor ki ta tempu pa nos bai sinta, oh Dios, kanda riba kaya na ku flyer pa asombra nada un sosode ni den nos bida. Wèl awor ki ni den e hendenan den bida di Di kuta den iglesia ora ki ta momento pa nos bai kana riba kaya parti flyer pa pekeñonan over di Dios. Haleluya! Gloria na Dios Tata e mente ki ta tremendo, e mente ki ta bendiciona, e mente ki e palabra di Dios ta pepa anto fuerte. Oh Dios, Hubert, Hubert Capel hunto cu nos, ricibiendo poder, ricibiendo gloria, ricibiendo algo nobo di Dios. Tata e mente ki, oh Dios, laga Spiritu di Dios Ministrá dor di Hubert Tata den bida su yunan ku su nietonan, o Dios, tur ku ta rònt dje. Su kas ta bendishoná. Den bo kas angel ta subi wak. Papa Dios ta papia den bo bida, o Dios. Risibí e palabra di Dios. Risibí lokual ku Dios ta papia. Risibí tur lokual ku ta di Dios. Hubert Capello, Hubert Capello, nos ta bai tok adorashon pa pasa e murayanan di fòrti abou. Pasobra e adorashon ki awe ta su ta su dia. E adorashon ki awe ta su dia ta disponibel. Ta disponibel pa Dios ministrá. Ta disponibel pa bo tende di Dios. E mainta ki ta tremendo. E mainta ki ta bendishoná. Gloria na Dios. Hubert Capel un dia tremendo. Anto bendishoná pa bo Dios di gloria. Danki pa bo sabiduria. Danki o Dios pa bo konosementu. Danki o Dios Tata, o Dios Tata. Nos tur huntu. Danki o Dios e boluntat ta di abo. E palabra ta di abo Tata. Na nos sabiduria. Bendishoná nos tur su finansian. Humannan, e finansian di bosan tur ta bendishoná. No lubida, nos no ta iglesia, nos no ta pidi sèn, nos no ta den konai. Pero kòrda si ku nos tin un aktividat den den yüli. Anto e aktividat mester tin fondo pa hasi. Amen. Yuda ku lokual ku bo por. Amen. Pa nos tur bini huntu na Delft, manera manera aña pasá, bini na Delft ku nos por kome, batisá. Bo tin e ruman ku tin ku batisá kaba, amen. Kòrda esei bon. Mester tin fondo. Amen. Mester tin fondo. Òf rumannan ke pa pastor tin ku pag'é pa e su saka atrobe. Mester tin fondo pa hasi konai. Orashon ta ei tur dia. Nos ta istigí nada. Ta orashon ta so ta bou di Dios ta Dios ke. Nos tin nos e kas tur kos Dios ta sòru pa tur kos. Pero awor nos ke buta algu ku nos ta buta tur aña un bia pa aña so tur hende ta bin huntu. No ta iglesia, tur hende ta bin huntu. Mester tin un fondo pa paga e huur dje lugá, pa kome, pa tur eseinan. Amen. Orashon ta grei tur dia, pero bo ta kla pa dumei den tur kos di Dios, pasobra den Beibel ta skribí ku bo tin ku duna pa algu sosodé. Amen. Bo mester duna tur luna, pero ku bo duna algu si pa bo pa bo sostené, lokual ku nos ta bai hasi den augustus, den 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 juli bo ta bendishoná. Anke ku duna òf sin duna, e ta bai dor si. Bo ta wèlkòm, pero di bo kurason ku bo ke duna algu pa sostené e dia ei, ta hopi bon. Amèn. E ta keda na bo. Gloria na Dios. Mi ta bisa ñu hende nada, pero ta bo mester sa. Pero no laga e pala, e, e, no laga e puntonan ki ku nos papia di dje, bo ta bo keda sin bini mas. Òf bo ta kiko? Pasobra nos ta mir'é asina. Nos ta mira ku ta parti di e adorashon, parti di bo alabansa, parti di bo orashon. Nos ta buta algu un bia pa aña, ta bon ku nos tur ta yuda ku algu finansiero den dje, pa nos por kome. Pasobra tin ruman ta bin batisá. Amen. Nos tin e hür di paga, diferente bida bida kos, mes, pero yuda ku lokual ku bo por. Amen. Ku bo por. Ku bo no por tambe ta mekó, no keda sin bin p'esei si. No laga stroba bo di bini. Pasobra pastor mi por paga tur kos, pero ku bo ku bo por yuda, yori, un ta pastor ta paga tur kos. Amen. Bo wòrdu ku nada. Pasobra nos ta, e kas aki, ami ku mi kasá ta bendishoná, pero nos ke siña rumannan den unidat i un akuerdo, ta hopi kos tin. E apòstelnan a sinta den Hechosnan, mi, despues mi ta bin kuné despues di di Pentekòste, e apòstelnan a sinta parti lokual ku nan ta tin i yuda pa hasi tur kos. Parti di bo adorashon ku bo orashon anto ku bo bida finansien. Amen. Pa bo ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Awel laga nos bai tende e adorashon, e adorashon ku bia pasobra e fortinan nos ta e basha nan abou. E fortinan ku ta stroba mi rumannan di hasi kune, tur nos ta e basha abou. Amen. Laga e adorashon ki pa bo sa ku e muraya di bo finansa ku bo tin e wantay, e tin ku basha abou. Bo por keda kuné asina mas. Aleluya. Laga e adorashon ki basha abou pa bo. Aleluya. Laga e basha abou pa bo. Let's go and spread the word. Aki pa shaba bo papo. No keda ku e kos ta estroba bo. No keda bisa pastor no sa papia over di sèn. Mi sa papia over di sèn. No sa papia over di sèn. Nos ta bisa no prenda pero nos ta buta algu si un bia pa un. Wak pa bo ta tuma parti di esunnan ku a a sostenele. Anto no laga e pone aki e palabra e kombersashon aki stroba bo di bin. Bisa no pasobra mi duna mi bo bin no bo ta bin ku bo pero welkom. Pero komo hende ku bo kurason sirbidor di Dios ta kubri den tur kos. Bo ta parti di e evangelio. Aleluya! Papa bo t'ei. Gloria na Dios! Aleluya! Laga e kos aki e basha mur basha muraya abou. Aleluya! Lag'é basha abou, ey. Lag'é, lag'é basha ban, ban. Lag'é basha abou. Lag'é basha na abou. Lokual ta stroba bo. Lokual ku stroba bo finansian. Lokual ku bo tin pekamentu den dje tur ora bo por basha por e e muraya abou. Muraya dje iglesia. Bo tin bo stroba sali den kaya awor. Let's go and spread the word. Parti palabra di Dios awor. Like Jesus face to face. Aleluya. Wherever two or three is gathered, we know God is in the In the place. midst. Aleluya. You can't walk with God and be concerned about someone's race. Aleluya. None of Gloria na us would Dios. even be here Dios ta if it fasi wasn't for kos. God's mercy and grace. Can we just tear down the walls of the church building? Go Aleluya. out in the streets and preach to all of Aleluya. God's E murayanan di bo children. Can financiën, we e just murayanan di bo tear bida, e down murayanan di the tropieso, e murayanan di debe, e walls murayanan di of the iglesia church kompleto. building? Go Bash'é abou. out in the Kaminda bo ta streets mará, and kaminda bo ta kumpli, preach bo no tin niun yudansa, to kaminda bo no all ta of haña orashon, God's kaminda bo apòstel ku bo children. You profeta no walk sa mes. around Ora acting ora bo ta mainta, ora bo ta mainta den orashon, like nan the sa mes, homeless drumí nan ta. don't exist. Awe mi ke bisa bo, grita na Dios. Grita na Dios pa Dios If tende you bo only stem. Papia fellowship ku with Dios your pa Dios e people, muraya di tur basha abou, that's e a kote sign of basha abou, being pa bo no keda ku nan prejudiced. mas. It's better to Pa bo no step keda ku out nan on mas. faith Nan ta stroba di kas. than it is to take Aleluya. a risk. It's better to fast and Aleluya. pray Papia mi ruman than it stimanan. is to make a Aleluya. wish. Can we just tear down the Basha. e muraya na e bo. Avesino, e fiesta a kaba, mi no ta bai. Mi no ta hasi lokual man ku hende ta bisa mi, hende ta istigí mi, mi ta hasi manera Dios ke bisa mi. Para bo ku diesmo ta insistí mas diesmo di e lei di Moises. Beibel ta bisa ora ki den Nieuwe Testament duna lokual ku bo por, anto ku bo por duna generosamente, duna generosamente, duna lokual ku bo por. Kuenti e kuenti òrdu di diesmo tur fe luna, mira ke yo ta den òrdu di lei Moises, e koe ta masha tempu a ser derá, cho libra. Bo libra no hasi kos ei, sino bo ta bai eens ku piká. Anto bo ta komprimí ke bini bo ta un pekador pasobra bo ta hasi kos ku hende ta papia sin bo mes ta studia Beibel komprondé ke ta bisa. Ta p'esei nos ta aki, pa siña bo tan tur kos. E fecha kòpi bo manda un flyer pa bo, mi ta bolbe manda un flyer pa bo dia 25 di yüli. Bin ku soncha pa nos lesa kuné. E ta batisá, nos tin bautismo di e tambe. Papia kuné pòp. Nos tin un par di ruman kaba ku tin ku batisá, ke men no tin tur kos e nanan. Aleluya! Aleluya! Tumando un bia pa aña nos ku boso kos. Un bia pa aña nos ta bin huntu. Ta muraya na ki tur nos a basha boyo, ni koe kens mas yu. Aleluya! No tin e koe kens nen mas. Aleluya, Tata Santu, danki, o Dios. Steven Ansano, aleluya! Gloria na Dios, Steven! Gloria na Dios, Steven! Palabra di Dios tin poder. Aleluya! Aleluya! Steven, wapa bo te 25 di juli. Nashe muraya na abou di iglesia. Aleluya! Di bo bida, di bo finansias, tur kos ku bo tin wantá, tur kos bo ta tuma, kere kende papia, studia bo Beibel bo komprendé tur lokual ku Dios ta bisa. Aleluya! Si Señor! Aleluya! Gloria na Dios, si Señor. Aleluya. Aleluya. Poder, poder, poder. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Señor, oh Dios. Vamos ir contigo, aleluya. Bai muzik contigo pa nos por reza y comprende y papia. Tata, danki, oh Dios, pa bida di Steven Ansano. Danki, Tata, oh Dios, pa Steven Ansano, su mam, su, su rumannan. Oh Tata, rumannan America, oh Dios. America tambe, anto cu Tata cu Ansano tur su casá, su yunan. Danki, oh Dios, pa tur su rumannan, oh Dios. Tur cu ta ronchi, Tata, e mente aki, oh Dios, ta bo gloria, ta bo poder. Danki, oh Dios, pa locual cu bo cuminsa den bida di Steven ta tremendo. Danki, o Dios, ta bo poder i bo gloria. Den e nomber di Cristo Jesus e mente aki, nos tur ta bini den un akuerdo, Tata, nos tur ta bini te na Heerlen. Anto nos ta grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bida di Steven. Danki, Tata, o Dios, pa Steven su yunan, su nietonan, su ser kerinan, o Dios, Tata, su kasá, su rumannan tur, o Dios, henter e famia Ansano, henter e famia America. Danki, o Dios, pa bida di Cristobal. Danki, o Dios, pa bida di Johnny. Danki, o Dios, pa bida di Juan. Danki, o Dios, pa bida, o Dios, tur e klavernan, tur e siselenan, tur, o Dios, Tata, tur e tur fondú, tur, tur ku ta huntu den sharo i nan, den nòmber di Cristo Jesus, piskadera wè kompleto. Bendishoná, o Dios, ta sirba nan sano, Amerika den mente ki, Tata, o Tata, ku nos tur tende, tende, tende bo den Heerlen, Señor, o Dios, gritando, Señor, o Dios, Tata. Oh, gritando nos tur, Señor, oh Dios, danki Tata pa bo poder, danki pa bo gloria, danki, oh Dios, p'e poder limpi, limpi ku ta manifestando dor di Steven komo un pastor di su kas, den su kas. Danki Tata, oh Dios, lokual ku bo a kuminsá nunka por keda limitá den e nòmber di Yeshua. E mente ki Yeshua Mashiach, e nòmber riba su nòmber, ser menshoná den bo kas, riba bo tur yugo desigual, tur redu, tur papiá, tur kos ku hende a mustra riba bo, tur dedo mustra riba bo, Den e nomber di Cristo Jesus lo ser kibrá, oh Dios. Cada palabra malo, robes cu sali fe nan garganta, nan laganta lo ser cerá, oh Dios, pasobra, oh Dios, Steven den bo direccion ta bondad so, bendicion so ta bini den e nomber di Cristo Jesus. E mente ki Steven nan sana America. Un dia tremendo, un dia bendicioná, aleluya, gloria na Dios, asina mes, Steven nan sana America, famia America. Kompleto! Aleluya! Danki Randolph Senjor! Aleluya! Gloria na Dios! Asina rumannan, asina e orashonnan ta tremendo. Bendishoná! Nos ta bin ku nos ruman Laika. Laika tambe ansano. E nòmber di Kristu Hesus e mainti ki Laika ansano ta monti ku nos. Bendishoná, o Dios Tata, tendendo bo stèm, tendendo bo bos, kanando den un kaminda tremendo, kanando den un kaminda kaminda tin lus ta resplandesé, kaminda bo palabra bira biba anto ministrá den e nòmber di Yeshua, o Dios. Ministrá bo poder, Señor, o Dios. Ministrá bo sabiduria. Ministrá bo konosementu. Ministrá tur lokualnan ku bo kuminsá den mente ku e palabra ku a ser menshoná, o Dios, di prinsipio te nan bira un konosementu profundidat di bo palabra, o Dios. E mente ku ministrá. Ministrá lokualnan ku ta di bo. Ministrá, o Dios, lokualnan ku hende no konosé. Ministrá lokualnan ku nan no komprendé den nòmber di Kristu Hesus, Tata. Bendishoná ta nos kada un. Bendishoná, o Dios, ta kaminda bo palabra bira bibu. Bendishoná, o Dios, ta kaminda ta bo papia den nòmber di Kristu Hesus. Tata, ministrá bo konosementu i bo sabiduria den nòmber di Kristu Hesus den bida di Laika. Laika, bendishoná bo ta. Tene dura, Señor bo Dios stima bo, Laika. Aleluya! Un dia bendishoná pa bo, Laika. Un dia bendishoná pa bo kas i bo ser kerí na bo trabou. E palabra di Dios ke bira bibu den bo bida. Steven, kòrda bini ku like di, kòrda bo duna like un flyer, un flyer di dia, dia 25 di, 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 di juli. Like, mi ta manda un flyer pa bo tambe, bon? Pa bo tambe ta invitá, like. Pasobra nos ta, nos, nos ta distrek, diskrekto den e invitashon. Nos ta buta e flyer riba Facebook. Nos ta buta e flyer pa nos hendenan ku ta den orashon ku nos. Anto nos hendenan den orashon ku nos por bini ku un hende òf te segla dos hende. Pero bo tin ku mèldu mi promé ku tur kos. Amèn. Bo ta bini ku kuantu hende bo ta bini ya nos sa ku nos ta prepará ku nan. Amèn. Pero ora bo haña flyer, ora bo resa riba e flyer bon. Resa riba e flyer bon, ku kos ta kana anto nada di paga, tur kos ta por nada e di nada di paga ñu no tin. Amèn. Gloria na Dios. Juni bo ta ei? Unda bo ta Juni? Juni laga mi sa unda bo ta. Aleluya. Gloria na Dios. Si Señor. Aleluya. Tata Santu danki. Danki o Dios di gloria. Juni bin dere bida bieu ku bo tin. Bin dere biene bida bieu i lanta ku Cristo di nobo. Aleluya. Wak pa bo tin bo paña blanku ku bo kosnan. Juni bo sa kaba. No stay den Delft aki mes. Hopi kos nobo ta sosode den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Bendiciona ta ministerio mi ta bendiciona para firme boso rumannan aleluya gloria na Dios si Señor awe mi inta Señor oh Dios ta Dios tabata tur cos aleluya gloria na Dios si Señor nos ta yama Dios danki bo yama Dios danki pasobra mi inta ta tremendo e mi sa bendiciona e mi inta ta gloria di Dios aleluya amen a yama Dios danki si Señor esta bon rumannan boso ansa caba yama danki yama danki esta bon yama danki. Bai a mi danki, aleluya. Yama Dios danki. Yama e danki pasobra te hasi tur kos i te a forma di i te ta bai hiba bo ki kaminda bo mester ta den spirit i bèrdat. Aleluya. Den spirit i bèrdat, ruman. Yama e danki, aleluya. Den poder ta di dje. Yama e danki. Aleluya! Gloria na Dios, yama Dios danki na Dios hasi su kos, nos mes no hasi nada. Aleluya! Ora nos toka, ora nos yega na e nivel aki rumannan, ruman nos ta kaba te adorashonnan pa nos bai ser nos programa. E papa nos hasi orashon, nos a tende palabra, nos hasi orashon. Awor nos a tende adorashon, no al adorashon pa bo, pa bo kas ta limpi, bo kas ta puro. Aleluya, gloria na Dios. Luzmila, orashon a bo a ser así pa bo e poderoso. Poderoso, aleluya, gloria na Dios. Bendiciona bo ta Luzmila, mi Daniela Cruz. Aleluya. Aleluya. Juni, ora tu bo contact cu mi, cu bo ta bini, unda bo ta? Abo bin, nos mester bo ki banda. Tin kas, nos mester bo ki banda Juni. Konta, konta. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Aleluya. Damos Dios danki, ruman. Aleluya. Si Señor. Señor. Aleluya, Dios ta fiel, rumana. Aleluya. Tur kos ta tin awe di un. Asin nos ta bai awor. Nos ta kuminsá tur dia ku un mensahe, anto ku orashon, anto ku adorashon. Nos ta hasié kompleto pasobra nos no tin kuenta duna na Dios so. Nos tin kuenta ora di stòp. Nos ta keda ta Dios ta dueño di e trabou aki. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Yes. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Tremendo Dios ta, rumannan. Dios ta haci esaki, nos no nos ta por. Aleluya. Mm. Gloria na Dios. Sí, Señor. Tremendo, aleluya. Me internati de ki, oh Dios. Luis Wout. Mira, be, bo te dice, mi ruman stima, aleluya. Dios bendiciona Luis Wout. Aleluya. Yes. Gloria na Dios, sí, Señor, aleluya. Danki, danki, Señor. Janet. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Olubida rumannan, nos tin zeta tambe, e zeta, e zeta di isop, bo zeta di isop a caba, bo por bostel cerca nos, eh. No lubida, bo ta haña bo zeta den dos dia na bo cas. Maria bo kita haña bo mester bo zeta, bo bostel cerca mi, mi ta sali bay poste, bo ta haña, bo ta haña despues di dos dia, ban sende candela, ban ki candela bo, ban ki candela. Aleluya! Ban sende candela. Amén aki mester su candela, e candela. Aleluya! Aleluya! Gloria a Dios. Yes, sende, sende. Aleluya. Sí, Señor. Yes. Mi vida. Yes. Filomena, aleluya. Filomena, wak pa bo te dia 25 di juli ku nos aki bona. Bin ku bo gezin kompleto, bin ku esunnan ku tin ku batisá tambe, aleluya. Bin ku nan paña blanku. Batis, bat, boutismo den bo paña blanku, bin ku bo paña blanku. Aleluya, pa nan kuminsá kana ku nos. Aleluya, den Kristu, aleluya. Bin ku nan, pa nan bin ku bo famia kompleto, famia Bernardina, aleluya. Vaya mi candela. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Yes. Aleluya. Esta voz. Aleluya. Tremendo, yo. Sende, sende. Ministerio de bendicionar. Sende, sende. Aleluya. Yes. Candela, candela, candela riba mi. Candela, pa Señor. Candela, candela, candela riba bo. Aleluya. Candela, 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 candela riba mi. Ay, candela, candela, Gloria candela a Dios. riba nos. Sí, Señor. Eh, candela di victoria, ta kima den mi bida. Bendishoná, like, copy, net. Profeta Zoraida, aleluya. Gloria a Dios. Thank you, Señor. Aleluya. Waya, Waya, waya. Waya, waya. Eh, eh. Waya, waya. Waya, waya, Johnny. Candela aki, mi ruman waya. No lag'é paga, no lag'é muri, no lag'é drumi, no lag'é paga. Waya, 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 bai. Waya, waya, bai. Waya, waya, bai. Waya, durete, waya, waya, bai. Waya, waya, bai. Waya, waya, bai. Waya, waya, bai. Ai tur mainta, bo tin ku waya, wayuna. Ai, Aleluya. Mi no por sinta, mi por para, mi ke alabá mi Dios. Aleluya. Mi no ke sinta, mi por para, mi ke bula pa Señor. Ai, kandela, kandela, kandela riba mi. Ai, kandela, kandela, kandela riba mi. Aleluya. Spiritu Santu. Waya mi kandela. Spiritu Santu. Ai, waya mi kandela, we. Si, sende mi kandela, we. Ai, waya mi Basta, bo. kandela. Waya, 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 waya. Si, sende mi kandela. Kima tur piká, kima fornikashon, kima humamentu, bebementu, fornikashon, adulterio, tur kos. Para bo muraya di misa pasa abou. Pasa muraya di misa ei abou. No Michael Kenzie. E Spiritu pasa na abou, Señor. Laga nan sinta pafó. Pasa muraya na abou. Aleluya. Waya, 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 waya. Aleluya, papi. Kuminsá duna. Guarda, ruman, ku bo no tin zeta di sòs. Bel mi, tuma kontakto ku nos profeta. Anto nos ta sponsor, bo ta haña 2 dia na bo kas. Den kurason, den vigilia, den ayuno, tur ora, ayuna. Aleluya. Bo matrimonio, bo tin ku waya, bo kasá, waya ku brasa, waya ku sunchi, waya ku milelo. Aleluya. Esta voz. Ruman waya. Gloria a Dios, vamos, ta bon. Pasa tur kos bon, pasa tur situashon difísil, bo finansa. Spiritu di move bòrda den nòmber di Kristu Hesus. Kandela, kandela, Schud kandela kandela, riba tur. mi. Mi di kandela, Aleluya. kandela, kandela riba bo. Ai, kandela, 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 kandela riba mi. Ai, kandela, kandela, kandela riba nos. E kandela di viktoria, Aleluya. di mi bida. Mi kurason ta na vlam, kandela di mi dominá. Sende kandela aki, no? Ai, ai, ai. Mi no por sinta, mi por para, mi ke bula pa mi Dios. Mi no por sinta, mi por para, mi ke alabá Señor. Ai, kandela, kandela, Aleluya. kandela riba mi. Si, Señor. Mi di kandela, kandela, kandela riba sol. Spiritu Santu. Spiritu Waya kandela, waya e kandela, Spiritu Santu. Waya mi kandela, we. Waya, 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 waya. Aleluya. Mi sende bo kandela. No laga nada stroba bo. Estamos con el gozo del Señor. Sende bo kandela. Mi ta tur loke ku ta Aleluya. Tur loke ku ta stroba bo bai dilanti. Ai, Sí, Señor. Ok, wak mannan. Kla, kla, kla. Mi ta sigui kere den Cristo. Kere, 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 kere den Aleluya. Cristo. Oh, mi ta sigui kere den Cristo. Sigui kere, kere, kere den Cristo. Ora pruebanan di bida presentá. Aleluya. Tremendo, bendishoná. Dia i mi no a sobra forsa mas, lo mi no entregá. Lo mi sigui konfia den. Lo mi no entregá. Lo mi Aleluya. sigui tene. Ai, mi ta sigui kere den Cristo. Kere, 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 kere den Cristo. Aleluya. Oh, mi ta sigui konfia den Cristo. Sigui kere, kere, kere den Cristo. Cristo a entregá su bida pa mi den krus. P'esei lo mi sigui, pone mi fe den dje. Lo mi sigui Aleluya. kere den, kere den. Lo mi sigui konfia den, konfia den, konfia den. Ai, mi ta give up. Mi ta sigui kere, mi ta give up. Mi ta sigui Aleluya. kere, semper ku fe. Ku mi mannan na laira, lo mi grita sin kansa. Jesucristo ta mi Salbador. Aririra, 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 ararare. Eh, eh. Esaki ta. True, alabando. Aleluya. Abasó, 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 Señor. Mi ta sigui kere den Cristo. Kere, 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 kere den Cristo. Oh, mi ta sigui konfia den Cristo. Sigui kere, kere, kere den Cristo. Oh, mi ta sigui kere. Mi ta sigui kere. Semper ku fe. Semper ku fe. Ku mi kara na laira. Lo mi grita sin kansa. Ami lo sigui kere. Sigui kere. Tur mi konfiansa. M'a pone den dje. Tur mi speransa. Cristo Jesus. E ta di Cristo Jesus. E ta di Cristo Jesus. E ta di mi Jesus. E ta di mi Jesus. Si m'a alab'é. Si alab'é. Si m'a alab'é. Si Aleluya. Yeah, alabe. Alabe. Alabe, mainta. Alabe merdia. Alabe. Alabe. Mainta. Asina ku nos ta alabando Señor a la true. Nos ta bai mas? Nos ta bai mas true? Alabe. Bota klap, eh? Alabe, alabe, alabe mainta, alabe merdia. Alabe, alabe, alabe merdia. Sansa di komita alabe? Paso unda ku mi bailo mi alabe, unda ku mi talo mi alabe. Su amor ta rondona mi manera la Aleluya. mar. Lo Lo mi mi alsa alsa nomber di nomber di Jesus, Jesus. alsa nomber di Jesus, pasobra nomber di Jesus, ta alsa nos. Ki mi tin ku hasi, ki mi tin ku hasi, ki mi tin ku hasi, ki mi tin ku hasi. Alabe mainta, alabe merdia, alabe atardi, alabe dia. Si alabe, si alabe, si alabe. Aleluya. Bambula pe, si Bambula bula pe, bambula pe. Ku Kristu mi tin goso. Kristu mi tin goso. Mi tin goso. Kristu mi tin goso. Bo a yena nos ku goso, eh. Kristu mi tin goso. Bo a yena nos ku goso. Kristu mi tin goso. Goso, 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 goso. Kristu mi tin goso. Goso, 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 goso. Kristu mi tin goso. Kristu yena nos. Kristu yena nos. Kristu yena nos ku goso. Kristu mi tin goso. Goso, goso. Kristu mi tin goso. Aleluya. Kristu mi tin goso. Goso, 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 goso. Goso, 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 goso. Kristu yena nos. Aleluya. Bo a yena nos ku goso. Kristu mi tin goso. Goso, goso. Kristu mi tin goso. Goso, goso. Kristu mi tin goso. Hey, ta ken tin goso den Kristu? Ami abo tambe. Ta ken tin goso den Kristu? Brother, bo tambe. Ah, ta ken tin goso den Kristu? Iglesia, bo tambe. Ta ken tin goso den Kristu? Wel, ku Kristu mi tin goso. Kristu mi tin goso. Hey, nos tin goso. Kristu mi tin goso. Bo a yena nos, yena nos, bo a duna nos goso. Kristu mi tin goso. Goso, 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 goso. Kristu mi tin goso. Goso, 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 goso. Kristu mi tin goso. Ku Kristu nos tin goso. Kristu mi tin goso. Ku Kristu bo tin goso. Kristu mi tin goso. Bo a yena nos, yena nos, El a duna nos goso. Kristu mi tin goso. Goso, goso. Kristu mi tin goso. Goso, goso. Kristu mi tin goso. Hey, mira kon nos ta biba den. Goso. Ku Kristu nos ta biba ku. Goso. Mira kon nos ta biba den. Goso. Ku Kristu nos ta biba ku. Goso. Mira kon nos ta biba den. Kristu nos ta biba ku. Mira kon nos ta biba den. Ku Kristu nos ta biba ku. Biba lekker, biba lekker, biba lekker ku mi Dios. Biba dushi, biba dushi, biba dushi ku mi Dios. Sin preokupashon, gosa di nos. Sin preokupashon, gosa di nos. Biba lekker, biba lekker, biba lekker ku mi Dios. Biba dushi, biba dushi, biba dushi ku mi Dios. Sin preokupashon, den bendishon. Sin preokupashon, den bendishon. Goso, goso, hey. Mi tin goso. Goso, goso, Kristu mi tin goso. goso, goso, Kristu mi tin goso. goso, goso. Kristu mi tin goso. El a resusitá, pa nos por ta salbá, pa E mi ta biba, t'E mi ta stima. El a resusitá, pa nos por ta salbá, pa E mi ta biba, t'E mi ta stima. El a resusitá, pa nos por ta salbá, pa E mi ta biba, anto ta E mi ta stima. El a resusitá, pa bo por ta salbá, pa E bo ta biba, t'E bo ta stima. Hey, maske kiko pasa, nos ta biba den Goso. Maske kiko bini, nos ta biba den Goso. Maske kiko pasa, nos ta biba den Goso. Maske kiko bini, nos ta biba den Goso. Goso, Kristu mi tin goso. goso, goso, Kristu mi tin goso. goso, goso, Kristu mi tin goso. goso, goso. Kristu mi Hey, tin tene, tene. Maske kiko bin, Kiko bin, kiko bin. nos tin goso te na fin. Te na fin, te na fin. Hey, maske kiko bin, Kiko bin, kiko bin. nos tin goso te na fin. Te na fin. Oh, wait a minute, wait. Hey, maske ki, maske kiko bin, maske kiko bin, maske kiko bin. Nos tin goso te, goso te na fin, goso te na fin, goso te na fin. Woo, woo, woo. Kiko bin, kiko bin. Maske ki bin, Te na fin, te na fin. ai. Kiko bin, kiko bin. Te na fin, te na fin. Goso, goso, Kristu mi tin goso. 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 goso, goso. Kristu mi tin goso. Hey. One, two, three, four. Maske kiko bin, nos tin goso te na fin. Wak pa bo lugá ta sigurá den shelu, den shelu. Yes, man. This one is for Christ. This one is for Christ. Jesus Christ. Oh yeah, oh yeah. sirbishi Gani Thank you, Señor. Aleluya. Señor mi por mi forsa Pasa e dia Aleluya. E dia ku Yes. Ku tur su bendishonnan ku el a manda Wak pa bo lugá ta sigurá Den shelu, den shelu, den shelu Wak pa bo lugá ta sigurá Den shelu, sigurá Den shelu, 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 Aleluya. shelu No tin nodi warda Aleluya. E no tarda Pasobra dia Cristo yega Un otro gai lo canta E lo separa tur Chubato Chubato fe fe carnenan carnenan. Aleluya. Esnan ku ta kuné Gloria a Dios. Judy, você. Wak pa bo lugá ta sigurá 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 Shelo, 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 shelo. Aleluya. Hisa bo man si bo tin fe ku bo ta bai. Oh, zwaai bo man si bo tin fe ku bo ta bai. Para bo ruman, ku bo no ta inskribí riba e kanal di YouTube te nos ainda bo bai inskribí riba e kanal di YouTube. Te mende ku bo Facebook pa e bo tin YouTube, a filtro pa e bo tin Facebook. I bo ta tuma parti di ministerio tambe. Kòrda bai inskribí bo mes riba nos kanal di YouTube. Aleluya! Ruman! Ministerio mi ta bendiciona live tur mainta di djaluna te djabièrnè i shetor nos no tin ora di stop pasobra nos cobertura ta Dios anto Dios ta nos pas ora Dios bisa stop ta stop amen anto ta pesey nos ta di djaluna te djabièrnè di shetor pa onbeperkt anto mas nos stop mehor mas tanto pero ku tin ku bai ta bai pasobra Spiritu Santo ta doño di kos. Anto si, anto ku ora bisa bo prohimonan pa bini bo ser kerinan, bin huntu ku nos, joy pa tin orashon, pa tende palabra di Dios pa den e ultimo temponan ku nos ta bai drenta den. Amen. Gloria na Dios. Haleluya! Nos ta bai yega den fin di nos programa, rumannan. Ministerio mi ta bendishona. Aleluya! Nos ta bai toka nos kantika, ora si bai esaki, nos kantika di aleluya. Anto pa nos tuma desishon riba e dia di awe. Aleluya, nos cantica na mes, nos adoracion ta tremendo. Aleluya. Sí, Señor. Danki, Tata. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya, grita la canta kalaga aleluya so de boca yama Dios danki pa tur kos di awe ruman. Yama Dios danki pa tur lo cual ku a sosode den e periodo di e luna aki di aprel anto bo ta drentando den e fin di e luna aki i yama Dios danki. Aleluya, canta aleluya den bo cas ruman. Danki Tata Dios pa tur kos di awe Señor. Abo ta duna tur kos, abo hasi tur kos. Hasi lokual ku e no ta por hasi, aleluya. Bo a kuminsá tur kos, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Aleluya. Danki Tata, o Señor. Danki mi Dios. Aleluya. Danki Señor pa dia djawe ta danki pa ta pa dia djawe Señor. Danki Tata bo ta ta huntu ku nos den unidad den un akuerdo. Danki Tata bo Spiritu Santo ku a manifesta dor di nos kada un. Yega den nos kas, den nos situashonnan, den nos ser kerido, nos bida, nos yu, nos nietonan. Danki, o Dios, pa e pas ku bo duna nos den mente aki. Danki, o Dios, ku abo bai nos dilanti kaba, Señor. Danki, o Dios, pa e dia kompletu. Nos ta bini abo tur honor i gloria, manera bo a siña nos i manera bo ke pa nos ta den unidat i un akuerdo, engrandesiendo bo nomber. Na bo tur honor i gloria, pa bo poder por manifestá dor di nos, o Dios, den nos kasa. Ta danki pa e relashon íntimo tur meinta. Danki, o Dios, pa e kandela ku bo ta sende. Danki, o Dios, ku ta bo doño di tur kos ku nos por grita aleluya, o Tata. Danki, o Dios, pa tur ku ta malu, tur ku ta den situashonnan difísil, tur ku, o Dios, Tata, ku tin desunion den nan kas, pero den mente ki dor di e orashon, nan tur a hena rust, nan a hena pas. Danki, Tata, o Dios, ku den kos por a pasa yera, anteyera, pero den e mente ki nos ta deklará viktoria den tur hende su kas, tur ku ta ansiano, tur ansiano, tur ku ta idioma papiamentu, o Dios, nos ta deklará pas den kada kas, sanashon riba kada un ku ta malu, o Dios, Tata. Tora riba kada un ku tin persekushon, den nòmber di Kristu Hesus. E mente ki, o Dios, Shudela, bo kas ta bendishoná. Sheremi ta bendishoná, Sem ta bendishoná. Aleluya, gloria, Shanette ku tambe. Ludmila Medani, Kenneth, Ben Dollof, Junior Telcha, o tur, Steven, tur, amor. Ñario de Castro, tur. Nos rumannan Sandra Adama, Janette Marti, o Dios, tur nos rumannan, amor. Rotterdam ta yen, amor. Sabina nan, amor. Tur, amor. Chinga nan di Zuid. Nos tin, o Dios, Sabina nan, nos tin, amor. Luis Wout, amor. Lidiana Sabina, Luis Wout. Sherissa Chinga, tur di Zuid, amor. Michelle Jansen, Monica Rodriguez Jansen, tur. Tur, o Dios di Rotterdam, aleluya, gloria na Dios, nos tin Gilbert Wolf di Rotterdam, nos tin tur di Rotterdam e bounan, aleluya, tantu mi ta kòrda, tantu ta ta, ay ay ay, Dordrecht tambe, o Dios, Ludmila, Bert, Kenneth, nos tin Sandra, bo ta tur, tende tende bendishoná, Misaria Wanga, nos tin tur, Steven, Laika, Ser, Asano, Steven completo, Americana, nos tin Indira Arto, Arnhem, nos tin, oh Dios, Tata, Richie Mer, Richie Marcha, tambe Arnhem, nos tin, oh Dios, Ornhem Angie Guy, Richie Mercera, oh Dios di gloria, nos tin Enschede, nos ruman, oh Dios, Randolph Sanchez den Alemania, den Enschede. Nos tin, oh Dios, Hengelo, nos tin tur e famia, oh Dios, famia da Castenan, Rutmila, oh Dios, tur e bonan, oh, nos tin a Morela de Caster, oh, Leiden, Amsterdam, nos tin, oh, Magali Miguel, Harold Molina, Rutela, nos tin famia Woutnan de Amsterdam, famia Winsternan di Amsterdam Noord. Belmer, Zuidwest, Vensternan, famianan Wever, tambe Noord, Amsterdam Noord. Oh, aleluya, gloria na Dios. Asina ruman di Delft, famia Hoy. Oh, si Señor, Hoy, Amstel. Oh, nos tin Arkela, tambe Torre, aleluya, yen, yen. Dios su trabou ta tremendo, mi ta bendiciona bo bo cas. Ta bo ta sali awe bai den caya, wak pa bo tin kalke flyer, wak pa bo tin kalke karchi. Rumano, bo sa mes tin cuminsa karchi di nos. Ora nos bin dia 25, bo sa tur den pa di karchi. Wonde ku bo san bai, bo san por duna un hende, invita un hende bin oracion. Amen. Gloria na Dios. Asina mes nos ta bai haci. Abo invitá bo hendenan bin orashon ku nos binta pa nan tambe risibí nan orashon. Orashon ta pa nos, pa tur nos rumannan den nesesidat. Amen. E ministerio mi ta bendishoná. Ta bisa mi rumannan te mañan ku Dios ke. Mañan nos tin Profeta Soraida. Ta chamar su dia. Aleluya. Sendel, sendel ta. Gloria na Dios. Ama nos profeta danki aleluya aleluya Gloria na Dios mi rumannan te mañan ku Dios ke aleluya.